阿弥陀佛，阿弥陀佛，世界各地的莲花同学 Amitabha. 们，Greetings to all Padma Kumaras around the world. Good morning, good afternoon, good evening. 我是这一节课 Auspicious 的 greetings. 主持人 I'm today's 莲花 host, 姿容助教。 Lianhua 我来自 Zirong, 台湾 Dharma 大 assistant 愿 from 现在是 Da Yuan 台湾时间 Association in Taiwan. And the time now 2025年7 is 月4日 4th of 晚 July, 上7点 Friday 52分，欢迎大 evening, 家一起 7:52 学 p.m. 习。 We 每一 welcome 次学 everyone 习都 to 是 learn 自我 together. 能量的提升。 And 上一节 each 课莲意 class 上师 is 为我们精 彩的 helps 讲 us to 解 improve 了 in our 护魔法 practice. 的殊胜 During the last 意义。 class by Master Lian 那 Ying, 在上 he 课之 spoke 前 about, 呢， he 想 introduced 和 the 大 meaning 家一 significance 起 of Homa. 温习一下。可是 And 我 before the 是 class 第一 begins, 个 let us 部 do a 分， quick revision. One of 那 the 每 things 一 that 个 made 人 a 的 great 重点 impression on 应 me 该 is, 不一样， or 但是没有关 maybe 系， everyone 我们 has 本来就是 different 互相学 caught 习。 different key 那 points, 现在我 but 先来和 that's 大家 okay 分 because 享。 we are all learning from each other. 不知道大家还记不记 I 得 don't know 师父 whether 在 all 上 of 课 you 中 still 说， remember 他 during 在 the 他 last 的 class, 笔记本上写 he 了 wrote 4 in 个字， his notebook 4 words. 不知道有没有人记得呢？ Does anyone else remember?
If you do, you can write it down in the chat window in Zoom. In his notebook, Master Lian Ying wrote 双向奔赴. It's the first time I heard of these four words, but it translates to something like mutual uh, reciprocation. When we fully devote ourselves to the Buddhas and Bodhisattvas, they would do the same to us. This is a key, a very important key, and I also I wanted to remember it in my heart. And Master also mentioned that true Buddha practitioners, when they are going to do homas, who should be the first main deity? I think all of you remember. The first deity would be the white Mahaparamakumara, and we will need to at least practice 100 or 200 sessions of the white Mahaparamakumara Homa. And this is the preliminary homework for Homas. And for Homas, which deity is a requisite? The fire deity, fire diva. Cultivators who practice Homa need to supplicate for the fire deity empowerment from Grandmaster. And right now, because of the Tribal School Administrative Network, it's very easy to request for remote empowerments from Grandmaster. And also, when we make offerings to the fire deity, what are the requisite offerings? Black sesame and white sesame. And also, we need to offer these at the beginning and at the end. The fifth question, when we perform homas, Master mentioned a protective talisman, and this protective talisman can be printed and placed on top of the Homa fire so that it will receive the blessing of the fire deity, and also participants will also receive blessing. So this is a protective talisman of the fire, the Lord of Fire, 火的星君 in Taoism. Next, in Homa, in the practice of Homa, the Hidam represents the purification of the mind, and the Homa furnace represents the purification or purity of speech, and the practitioner represents the purity of the body. This is the transformation of the three karmas into the three secrets. True Buddha practitioners, when carrying out Homa, we need to engender or give rise to what kind of intent, which is to burn away our three poisons and obstacles so that we can attain ultimate liberation. This is the highest, most correct intent or motivation for carrying out homas. And question from students of the class right now, because we're learning about Homa. So if you have not received the empowerment for Homa, then you can quickly request for empowerment for Homa. And for Homa, you can also request an empowerment for
masters were able to give the empowerment on behalf of Grandmaster. So if the conditions are not right for you to practice Homa, we can also still learn about Homa first. And in the future, when the conditions are right, then you can pray for request for empowerment for Homa. So these are some points for revision of last lesson, the last lesson. Today's class will be about of chapter 3, part 2 and 3 of chapter 3 on the setup of the Homa altar as well as the significance of Homa offerings. What are the differences between Tomitsu or Shingon Buddhism and Tibetan Tantric Buddhism's Homa altars, and also among the four activities of pacifying, enriching, magnetizing, and subjugating. Today's class, at the end of it, there will also be a Q&A segment. Whether you are tuning in over Zoom or Facebook or YouTube, you can post your questions in the chat or comment section, and we will invite Master Lian Ying to answer the questions. And the class will be conducted in 3 languages, original Chinese or Indonesian interpretation or English interpretation. And after the class, the Indonesian and English interpretation video recordings will be uploaded onto the respective YouTube playlists. And now the time is 8 p.m. sharp, so let us begin the session of chapter 3. Amitabha, most respected teaching master, Master Lian Ying, Master Lian He, and all masters, senior reverends, Dharma instructors, Dharma assistants, and all Dharma siblings. Greetings to everyone. Tonight, Master Lian Ying will be teaching part 2 and 3 of chapter 3 on Homa, which will be about the setup of the Homa altar and the significance of Homa offering items. So you can form this gesture to welcome Master Lian Ying for today's lesson. Let us first pay homage to our lineage true guru, His Holiness Living Buddha Lian Sheng. Homage to all the lineage gurus of Tripura School. Homage to Mahavairochana, Vajrasabha, the fire deity Agni, the triple gem of the altar, all TBF directors, masters, senior reverends, Dharma instructors, Dharma assistants, all volunteers and interpreters working behind the scenes, all Dharma siblings, greetings to everyone. Okay, so 荧幕是跳掉了吗？还是？啊，好。All right. 好，那么这门课程的内容 This 真的 class, 是 the 非常 lesson, 的庞杂，那么牵涉的东西也非常的多。我会尽 its 可能 content 的 is very 在 diverse, 最短的时间用我 so 自己的 I will 体 try 悟跟大家 to 讲解。那么希望大家 explain the 静下 content 心来听，然后如果有任 in 何 the 疑 most 问，在 concise 课后 manner 我们都可以 possible. 互相 And 讨 if you have 论。 any questions, we can 那么 discuss 今天 them 这 at 一 the end 堂 of the 课 class. 最主要 Today's 要跟大家 lesson, 讲的 mainly 这 it 个 is 护摩坛 about 城的布置还有布 the 局。那么 setup 当 of 然 the 还 Homa 会提到一 altar 些 and the 其他的 significance 相 of 关的 Homa 资 offering 讯。 items 我们 and 先 also 看讲 related 义的第 information. 8页 So let's look at PPT 的第8页，不好意思。let's first
turn to page 8 of the PPT. 好，这个护摩坛城的布置啊，为什么用 The 这个 setup of the Homa altar. 上印？ Okay, the previous 这个 page. 上师相应四大层，对， On the 4 activities. 我们看这个四大成就法那一页。对，那么为什么用这个上师相应四大成就法 Why 呢？ do 其实 I 因为 use 根本上 this 师在讲解 Pamakupara 关于密教的 Rukuru 四部法当 yoga 中的 for 息 great 跟怀足， activities? 就是在这个 Because 上师 the 相应四大成就 pacifying 法 of 里面 enriching, 讲解的最 magnetizing, 圆满最 subjugating 周全，所以我希望借由这张图表 activities are 来跟大 explained 家 most 讲这个 comprehensively 有关于护摩坛城的布置。 in this 那么并不是 section. So I'll use this to 每一件事 explain 情护摩的每一个 about 要素 Homa. 都跟四大成就法相关，不过大致上 So 其 it's 实 not 是互相呼 that 应的。那我们现在我们来看一下， all Homas 师尊在 will 上师相应 be 四 like 大成 this, 就 but 法里面有 when 讲 Grandmaster 到 was 息 explaining 增怀 about 珠的 these 4 这个 activities, 用途、 these 4 activities, 护 the 坛的形 purpose 状、 and 颜 their 色、 setup, 方 their 位，甚至 color, 包 their 含 direction, 咒音 or 的口 positioning, 诀，还有这 even 个 regarding the 制作 chanting 的 of the 时间。 mantras, and also the time to 那 carry 么 out the 白色 Siddhana. 的席斋一般 White 用这个 is for 圆形的 pacifying. 小桌 Usually it's 子或者是 circular 茶几， table 颜 or 色就是 a 白色， circular 方向 side 呢就 table. 是坐 It's 北朝南， white 这边的 and 方向 it's 指的是行者的方向，也指 this 的是 is the 坛城的 position 方 here 向。 refers 所以你 to 要入坛 the 的话，以 practitioner's 人坐的方 position. 向跟 So the 后方 person 坛 is 城的方 sitting 向其 in 实 the 是一 north 样 and 的。 facing south. 那么他这个这个可以关起来。修法的时间呢，就 And 是 the 每个 time 晚 is 上的初 at 入夜 night, 的时候，大约是晚上 the 7 initial 点左右，而且 evening 最好 around 是农 7 历的 p.m. 初1到初8。 and 这个等一下我们 best 会 to 讲 be 为什 from 么。 the lunar first to 那如 8th 果 day 是 of the 敬 month. 爱呢，它 If 就是要 it's 用半圆形的小桌或茶几，颜 magnetizing, 色 it 以 would 红色 be 的 a 为主， semicircular 方位 table. 就是坐 Color 西 is 向 red, 东。那么 sitting 时 in the 间大 west 家可以看后 facing 面。 east, 争议的话就是四方形的桌子， and 颜色以 yellow, it 黄 would 色 be 为主， a 方位就 squarish 是坐 table, 东朝西， and sitting 时间 in 也是 the 参考 east 后面。 facing west, and it's 降 yellow. 服以三角形的桌 For 子或茶 subjugating, 几 it 为 will be 主， a 颜 triangular 色以青 table, 色或黑 and 色， the color is green or 方位 black. 坐南朝北， Um, 这个是最主 Sitting 要的 in the 这个 south 分类。 facing 那么对应到我 sitting 们现 the 在所 south 谈的 facing 护 north. 摩法当中呢，怎么样 And 用 when 这个 it 布坛的 pertains 形状 to 呢？ Homa, 师尊有教，在这个护摩炉 Grandmaster 的这 has 个 taught 有 that 分内炉跟 the 外炉， Homa 在 furnace 外炉 can 的外面 be 再用木 separated 质 into 的 the inner 这个 Homa 形状， furnace 或者 and 是 the 铁制 outer 的 Homa 来 furnace. 制作这个圆形、半圆 So you 形、 can use a 四方形以 metal 及三角形的 to 相关的器材，来代表这个 create 席跟怀珠取这个相应的 Dharma 方向。 implements 那 of 么 the 在 corresponding 护摩 shapes. 坛城、护摩炉 And 的前方所设置的 in front 这 of the 个 Homa, 本尊的坛城，一样 there 的可以 is 依照 a 这 shrine 四 of the 个 main 形状来 deity, 做代表，看你 and 所做的主 they 尊是 can 什 also 么。 correspond or align 不 with 晓 the 得大家这 shapes, 样能不 corresponding 能够理 shapes 解？那么 of the 这 activities. 个师尊有讲到这个护 And 摩的坛城， Grandmaster has 一般来 mentioned that 说， the 我们坛城是坐 Homa 在 altar, 这个行者的背后，可是，在做护摩的时候，把 usually 这个 the 坛 altar 城 is 移 behind the 到 practitioner, 我们护摩炉的 but when we 前 are 方是 performing 可以 Homa, 的， the 因为表 altar 示这个主尊下 is 降 moved 来 to 接 in 受 front 供 of 养， us. So it 这个是 represents 这样的 that 意思。 the deity 那么这边 has 有一个重 descended 点要跟 to 大家讲的， receive the 这 Homa 个息 offerings. 斋、敬爱 For 跟 pacifying, 五部坛 magnetizing, 没有什么 enriching, 特别的 there 这 are 个禁 no 忌，但是如果是 special 三角形， prohibitions, 如果 but 是你在做降 when 伏 it 法的话， is 三角 subjugating, 形尖尖的地 the 方， 你 point 摆 of the 摆上去， 你正前方 triangular 三角形 setup, 对的地方，前面那边不可以坐人，这个是根本 there 上是 should 有 be 交 no 代 one 过的。 sitting 因为那如果你坐 in 在那个 front of 前 the 方， point 你可能 of 会受 the 到一些障碍，因 triangular 为三 triangle. 角形的尖头表示降服 The 最猛烈的一个位置， because that 这 is 个 the 是 most 要请大 the 家特别 fiercest 注意。 subjugation 那 point. 么根本上是在讲授上师相应四 So 大 no, 成就法 there 的时 shouldn't be 候， anyone 有 at 讲到以 sitting in 下 front 最 of 重 that 要的 point 点： of the triangle. 修持息斋法应该要用慈悲心， When we are 持护一 practicing 切有情。 pacifying activities, 后 we 面 need 的 to 这些 practice 文 with 字大 compassion. 家
Um, you can refer to the words in the table. I will not read them word by word. So please refer to them at your own time. In 2009, in Taiwan, Grandmaster gave a discourse that in Tantric Buddhism, there is white night and black night. White night refers to lunar 1st to 15th of the month, and the second half refers to black night. If you are practicing pacifying activities, lunar 1st to 8th day is the best. If you're practicing magnetizing, 16th to 23rd day of the lunar month is the best, and subjugating the last quarter of the lunar month is suitable. If you are practicing pacifying, which day of the week is best? Monday to Wednesdays are best for pacifying. Fridays to Saturdays are good for enriching. Tuesdays and Thursdays are good for subjugating. These are for practitioners in general, and Grandmaster has mentioned that great spiritual adepts are exceptions. They can practice at any time. For Homas, another key point is mantra sound. We look at this chart table. In the recitation Siddhanas of Tantric Buddhism, there are 4 criteria for the 4 different activities. For pacifying, it should be light and recited compassionately, softly or gently. If your purpose is for healing, to remove legal entanglements, then during the Homa, you need to perform mudras and visualize at the same time and to transform the 3 karmas into the 3 secrets. So the mantra recitation needs to correspond to the activity. For magnetizing, the mantra recitation also needs to be very gentle, and you need to visualize the harmonious family relationships, or if it's supplication for finding the right partners, then you need to visualize that. So depending on what the supplication is, you need to visualize that in your mind. For enriching, the mantra recitation needs to be very joyful. And so it's when you receive benefit or something that you want, you will be very happy. So mantra recitation for enriching needs to be in that kind of state, very happy and delighted. And visualize the deity emitting yellow light, and visualize the promotion or increase in your salary. Or subjugating, it could be about the removal of obstacles. Mantra recitation needs to be very powerful and strong. It's corresponding to Harukas or Dharmapalas. So there needs to be alignment. And point of special mention, when you're performing Homa for yourself, if there are 事业金刚 next to you, or those companions were participating in the Homa with you, you can invite them to recite the mantra with you. But if you're doing it by yourself, there's no one around you, you can also tap on this mantra recordings, such as from the sound of Lei Zhang. One key point is that the mantra must be continuous, and it cannot stop. If there is a pause or a break in the mantra recitation, then it's a bad omen. So all the audio equipment and everything has to be good. From the moment you clap and snap your fingers, awaken the deities, the mantra
表示这个祖尊 cannot 持续的降降。cease. It has to be 那么另 continuous 外参 because it 加到一点 represents the 是，好 descending 像有 of the 去Homa 其他的 deity. 道场弘法 I have 弘法 gone 的时候做 to 护摩， cultivation 那么 venues 常常 to 在做 perform 供品的时 Homa, 候，已经 and 点火了 during the 咒音已经 main 播下去 sequence 了。of 这个播 the 到一半 ritual, 呢，就会这 sometimes 个道场的 the 司仪就会拿麦克风出来讲话。MC 那 would 讲话的 suddenly 用意是 speak 说要提醒大家要 um, 观想护摩 during 火、祖尊 the 与 main 行者三者合 sequence 一，to remind 然后反复 everyone 的 to 念诵。其实这个本意是好的， visualize 这样的提醒也是非常重要的。 Homa deity, 但 recite 是往 mantra, 往这些 etc. 道场为了 And 让 this 这 is 个 a good 主 intent. 持人司仪的 However, 声 in 音清 order 楚， to 他 let 就 the 把 MC's 这个护 voice 摩 be 咒 loud 音 and clear, 调得非常小 he 声，其 turned 实这 down the 样也是不 volume 对 of 的， the mantra 不可以跟 recitation. 经 And 普 actually, 读 this is 这一点 not 要请大家 ideal 稍微注意一下。 because um, 那么 that's 提 not 到雷 ideal. 藏之音，我想要讲一下， So, 现在其实 talking 网络上 about 有 the 非 sound of 常 Lei Zang, 多的咒音， there are 非常 many 多的 kinds 管道，你 of 可以接触到 mantras 很多层次 online, 的咒 and 语。 you can 为什么我们要 access 支 many 持 different kinds of 中委会 um, 属下的雷 mantra. 藏之音？ Why 有 do 几个非 we? 常重 So 要 why 的重 should 点。 we support 这个雷 Son of 藏 Lei 之音的负 Zang 责人莲州上 under 师， True Better 他 Foundation? 现在做咒 Master 语 Lian Shou, who is in 一定 charge 是 of the 去 Sound 请 of Lei 教过 Zang, 我们的根本 before 上 he 师， makes 哪 any 一个祖 mantras, he 尊， would 哪一个 consult 咒音它是 Grandmaster. 怎么发音。 也就是说，雷 The 藏之音做出来的咒音 pronunciation 是 and 符 recitation 合， of the 尽 mantras, 量符合 and 所谓的传承咒音。 so 那么 when 现 he 在雷 makes the 藏之音有 mantra 做了动画， audio 这些 recordings 动画观想 and 祖尊的 also 图片 the 手印 accompanying 也都是请教 um, 过师尊的。 animations, 这样一来， these would 这些 have 东西 been 最不容易 under 失真， they 也 would 最 have 容易 they would be 让我 closest 们 or 在 most 修行 aligned as 上 much as 做 possible 任何的 with 仪轨， Grandmaster's 甚至是 intent 法会， or 一 his 切如意 instructions, 如法。 so 这个是 that it will 很重要， allow 所以请 the 大家 rituals to 要支 be 持雷 um, 藏之音 in 的护 alignment or 持， in accord 随 with 喜 Dharma. 发 So 心 I 赞 hope 助 that 都可以。 all of 那么 you 我 will 看 try to 到有几 support 个 Son of 乱 Lei 象， Zang as much as 就是 possible. 在 And I have YouTube observed 平台 some 上也有 not 一些 so appropriate 不是雷藏 circumstances. 之音的这个频道， Some 可是他们拿雷藏 channels 之音 are 的 not 音乐来播放， Sound 好 of 像 Lei 自己 Zang, 是雷藏之音，这 and 个 they 是有 pretend 侵害 or imitate 著 Sound 作 of Lei 智慧 Zang. 财产权， And this is an 这一点 infringement 请 of 大家要认 copyright. 明。雷 So 藏之音有雷藏之音专 please 属的 logo， 我们不要做这个剽窃偷取的行为，尤其是 do 你 not 是一个行 infringe 者， on the 这 copyright 点请 of 大家要 Sound of 注 Lei 意。 Zang. 那我们 So 看讲义的下一页，大日如来跟金刚萨埵。好，这个刚刚这个助教有提到，上一堂课有提到，你做 this is 护摩最重要的， Mahavairochana, 你一定是 and 要得到灌顶。这个 most PPT 里面都 importantly in 说错，这 Homa, 是这一尊 you 金 need 刚萨埵。 to, this is 那么生 Vajrasattva, 活 that's an 中 error in the 求 Chinese 得 words. 护摩灌 When 顶， you are doing Homa, the 上 most 次有提 important 到有 is 两个方 to 式，第一个方式是 first 给 receive 根 empowerment 本 from 上师呼 Grandmaster. 供，第二个 It, 方式 it 是 can 给 either 这 be 些 personally 法法 directly 前 from 代 Grandmaster 师做灌顶， or 有 from 两 an 个途 acharya 径。or 那 master 么至于祖尊 who 呢，就 is 是以 able to 大 carry 日 out 如 on 来为 behalf of 主尊， Grandmaster. 或者是金 So 刚萨埵为 Mahavairochana 主尊。 is the main deity of 做护 Vajrasattva. 摩灌顶的时候，应该怎 For 么观 Homa 想？ empowerments, 根本上师 what 在 um, is 1998 a 年在彩虹 visualization? 山庄开始 Grandmaster 做 has 护摩 given 灌 a 顶的时候， discourse 观 that 想 when 根本上 the 师 Homa 以 empowerment 本 is being 尊 carried out, 化为一团 visualize 火，进到行者的身中心中，然后这一团火把自己全部烧 a 掉， ball of 化为 fire, 虚 the 空。这 deity 个就是护摩 transforming 火的 into a 灌顶 ball of 的 fire, 得观的 and 观 the 想， ball of fire 请 enters 大家 into 要 the 注意一下。 practitioner's heart. 那么 So 另 this 外 is 补 what you 充， should visualize when 中 you're 网 receiving 站上 Homa 面显 empowerment. 示On 2023年 the 8月 PBS 12号 Administrative 有 Network, 这个中委会的 there 上 is 师 a 帮忙主持 mention 师尊，做 um, 护摩的事业金刚也 Shurya 需要得 Tsinkang 到护体灌顶。 assistants 那么 during 这个是很多道 Homa 场 also need 可 to 能没有 receive 注意的。 Homa 那为 empowerment. 什 And 么 this is a 要？ point that 其 might be 实 overlooked 你在做 by 这个护摩 cultivation 的时 venues. 候，主坛 When 的 you are 很重 carrying 要， out 护坛 cultivation 的也非 venues, 常重要。 the person 护主坛 presiding 他要 over the 把这 ceremony 个手 as 印 well 下 as 供 people 给观想 supporting 旁 the 边的事业 ceremony 金刚，最 need 主要是 to 要帮 also 助 receive the 这个护 empowerment. 摩火 The 顺利的 Shurya 进行。 Tsinkang who 那不可以 are 让佛 supporting 前面， assistants 也不 supporting 要 the
the Homa, 也不要太 they 低，must 甚 not 至 let the 甚 Homa 至于 fire 周遭的 cease, 所 and the 有的 fire should 大 also 大 not 小小的 be 安 overly 全，包 strong. 含风，And they also need 包 to 含 take note 火，of 包含 fire 电，它 precautions, 必须要 including 非 the 常 direction of 成 the 熟熟 wind. 练。They 所以 need to 四 be 叶金 very 刚也是需 well 要锻 versed in 炼 all 啊，these 请大家 details. 注意。
So please take 那么 note that 我 Shri 举自己 Tsingkang, 的 the 一个例子，assistants in a 我去 Homa 到 should 谈红 also 法的时 receive the 候，Homa empowerment. 这个 And 我们 I 我 have 们做护 also 摩前，gone 我会 to 请教 cultivation 到说，venues 哎，to 那明天的护摩，晚上 perform 护摩，Homas, 谁来做 and I 护 will 法呢？ask 那 who 通 will 常 be 是这样，supporting 这个道 the 场有法 Homa 师，tomorrow night. 法师来护 And 法。usually, 如 if 果 there 有 are 讲 reverends, 师，the 有 reverends 助 will 教，会有 support. 弘法人 If 员 there 来 are 护法。如 Dharma 果他们接受 instructors or 过 Dharma 护摩教 assistants, 育，那 then 么 they 如 will 果没 support. 有，If 通 they 常 have 在 received 家 the 众 Homa 也 empowerment. 是可以来做 If 护 there 法， are 但我 no 都会 such 去 Dharma 注意要 propagators, 求，希 then 望他们 I 是有 will 接受 ask 过护摩课程的，um, 而且要 then 是熟练的， lay practitioners 要是 can 透 also 过护 help, 摩 but 至 it's best 少 if they 50 have 坛、100坛有经 received 验。为什 Dharma, 么？因为 the 这个 Homa 护摩 empowerment, 法会是不 and 容许出错的，关乎到非 a 常多人 Homa 的这个，我们讲 empowerment, 说这个是 a 秘密 Homa, 课程，sorry, a 我 Homa 们做护摩是替 Siddhana, 大众祈福消 um, 灾。后面有提 we 到这个 are, 火 it's a 象， collective 包含 prayer 一 for 些 a lot of people. A lot 禁 of 忌，包 people's 含一些 lives 好 will 与 be 不好的 affected, 东西，这 um, 些都要注意的。good 所 or 以 bad events. 这个 So 正式 there 的 is 护摩 no 法 room 会 for 是 any 不一定 mistakes of 会 any 让 kind. 大众 So 直接 it's 一起的 best 结 if 合，所以 those 不要说啊，who are 为了 supporting 让 the 大家 Homa 都有机会去接 also 触，好 have 像 ample 帮助上 experience. 师 So it's 做 not a 护摩 matter 事业 of 金刚就 treating 可以 it 得 like a 到比较大的 practice, 加持，这个观 and 念是 it's 不 not 对的。like Shri 我们一定 Tsingkang. 要 Those who are 派这 supporting 个 the 道场 Siddhana 最有 will 经 also 验、receive 最 empowerment. 熟悉 You 护 need to 摩仪轨 send 以及 the 运作，people who have 最 the 好能够 greatest 跟这位主 experience 坛上是有一定默 with 契的um, 弘法人员也好， uh, 在家居士 greatest 也好，experience in 来 carrying out 互 a 相配 Homa, or 合。those with 在 a 护摩 very 法会前，最好 great 有彼此 affinity, 互 like 相沟 they 通。譬 know 如说，这个 the 贡品应该怎么摆 the 设，那 master, 上司下护 the 摩的 masters, the 顺序，或者 presiding 是他有什么 masters 相关的要求，这些都一 requirements, 定要配合， they need to be 这 very 样子 well 的 versed 法 and 会才能够 coordinated 行 with the 云流 master. 水。所以我 So 这 this 个 will 实际 allow the 上的注 whole 记， Homa 主 to 坛以及副 proceed 坛必须一定要 smoothly 非 and 常的熟 auspiciously. 练、纯 So 熟、everyone 经 involved 验是 needs to be 非常 very 重 well 要的。versed. They need to be 好，所 very 以这一点请大 experienced. 家注意一下。So please take note 那 of 么我 this. 们看到这 And 个 we 下一页。 let's take a look at the next slide. 好，今天 These 的 are PPT 可能不是完全按照我的讲义跟大家讲，没关系，请大家听我解释就好了。这个我们在这个真佛教 when 育大学的这个讲义上其实可以看到有一张这个人家画的这个护摩坛的这个照片。那么这个 in 护 the 摩坛是 TBS 依 OU class 照真佛 handouts, 中 there 现 is 有的 there's 一 an 个 image of 现 the 行的这 setup 个 of 护 the 摩炉去做设计。 altar, 其实 which 现在真佛中的护 diagram 摩 of 坛 the Homa 是融合了 furnace and 中 table, 密以及 etc. 藏密的形式， True Buddha 它不完 School's 全是藏密， version 也不完全是中密， integrates 算是属于 Tomitsu 真 as 佛中 well 独 as 有的， Tibetan 你可 Tantric 以说是 Buddhism. 不 So 共 it's 的， unique 因为 to 真佛中的道 True Buddha 场跟外 School. 面是不太一 So 样 it's 的。 different 那么我们 from 可以看到 the Homas 这边有讲， outside of True 在 Buddha 这 School. 个护摩炉代 Grandmaster 表什么东 has 西？这个 mentioned 护 that the 摩的 Homa 桌子 furnace, 的旁 the 边的4根 table, 柱子 the 4是代表 pillars, 着4大天王的。 the 4 pillars represent the 4好 Diva 像下面 kings. 有一张照片， There is an image 如果 at the 可以找 bottom. 到，请讲 If 师 you're 帮 able 我看 to 一下。 find, then please help me to look for it 好， and 对， show it. 24页可以 This 看到。 picture. Um, 下一页。好，这个4个柱子是代表 these 不 4是4大天 pillars 王的。 represent 那 the 么 4 Diva 看 kings, 把这 4 个4个 Loka 柱子 pillars, 连起来4根，其 and 实都 they 要 are 有五色 connected 绳。 by 五 a 色 5绳 colored 代表 rope, 做结界。 which 那么我 represents 就发 boundary 现很多 protection. 道场 And I 在 discovered 天 that 门 many 以外的 cultivation venues that 三个边上有用五色绳围起来， the 但是天 3 门这边没有 sides 围，其实是不 of 对的。在大日 have 经里面有 around 讲， the sky gate 五色 have the 绳 5 colored 围 rope, 绕 but the 着 sky 4个 gate 角落，来 itself, 代 that 表 side 结界， doesn't 连天门这面也要围 contain 的。 the 5那么 colored rope. But 天门这面这个天字就是代表火天神的口。那么我也建议大家把这个天门的天字彩绘成红色的，红色的代表火天神。 and 好， the 所以这 sky 个 gate 大 should 家 be 要 red 注 in 意。那 color, 么 which 这边有 represents the 教 fire 导， deity. 在护摩 And 炉 Grandmaster 桌 has 上 taught that 应该要 on the 放 Homa 置 table, 五色灯。这五色 there 灯 should 分别代 be 表
five 五方 colored lamps, which 白色的 represent the 代表 five 毗卢遮 Dhyani 那佛，Buddhas, 红色 white 的 for 代表阿弥 Vairocana, 陀佛，
red for 黄色的 Amitabha, 代表保 yellow 身，for Ratna 绿色的代表普 Sambhava, 通成就佛，green for 蓝 Amoga 色的 Siddhi 代 Buddha, 表阿 and 处 blue 佛。for 那么这 Akshobhya 个 Buddha. 灯的摆放如何摆放？These 一般来说 five 会把 colored 白色 lights, 的蜡烛放在中间， usually white 其 is in 他 the 4个角 center, 落你 and 要 the 怎么放 other 没 four 有关系。can be 另外还有 positioned 另外 as you 一个 like. 注意的，在这个 Um, 4个柱 Something 子 else to 上，note 一 is 般 that 来 on the 说东 four 密护 pillars 摩或者像真 in 佛住现在 Tomitsu 现有 or 的护摩 in 台， Sense Buddha 它都 School's 会在柱子上放 setup, 这个莲 they will 花 place a 莲花 lotus 台， lamp 这上面也 at 是 the 给大 top 家 of the 放 four 灯 pillars. 或者是火。These 那 are 有人 also 说要 for 电灯可不可以？可以，you 但 to 是你要 put 注意那个里面的 lamps 电 or 池 candles. 它遇高温 So 容易爆炸，所以这个 you 要小 need 心。to, 如果 if 最 you want 好 to 的话 put 还是可以用 electric 一般 lights, 的 it's 火。 also okay, 那 but 么这 you 个 need 时 to 候就 take 要 note 请 because 事业 at 心 high 法师注意， temperatures, batteries 在这 might 个 explode. 护摩开始到 So 结束，护摩开 please 始的 be 时候 very 请 careful. 点这 Um, 个灯烛， from the 你在中 lighting 间就不要让它 of 灭。 the 如 lamps, 果旁边的风吹太 at the 激烈了，你 beginning, 要马上再把 you 它 need 点起来， to 因为这个也是象 make 征 sure 警 that the 戒 lights 所 do 以 not 请大家要注意一下。 cease along the way. If they are accidentally 那 blown out, 么 you 我 must 们看 light them up again 前面的 immediately. 讲义，有看到这个 And 璎珞跟华盖， we also 请讲师 saw 帮忙。 there was a slide about a canopy and also adornments. 好，在这比较前面，我们从大日如来后面好了，金刚萨埵后面那边开始讲。好，这个5供跟 This slide 8供是这个坛 is 城 about the 5最基础的 offerings. 供品。那 The 么依 5 照 offerings 圣 and 人 the 的 8 意， offerings 你 are 去 the 做 most 布 basic 坛。 offerings. 一般来说， So 最完 according 整 to 还 your 是 own 用8供。 capacity, 那么 um, 我们护摩坛 you 城 can 前方 make the offerings. 最好， 8 offerings would be 如 more 果你 complete. 是道场，那 So 尽量的 if 把 you 这个 are 坛 practicing 城 by yourself, 布 then it 置 would be 的 in 完 front of 整一 you. 点。如果你 If 是 it's a 做护 cultivation 摩， venue, 应该要 then 怎么 the 布置？ setup should be as 假 complete 设 as 你是这 possible. 个你做大白莲花童子的护摩， If you're 应 doing a 该你要 Homa 必须 with 供这个 white 莲花童子 Pamakumara 金身。 as the deity, 那么 you need 前 to 面 enshrine摆这 the 个5 statue 供 of 或者是8供。 Pamakumara, 一 and 般 in 来 front 说，祖 place 尊 the 的 5 左右 offerings 我 or 们 the 可以 8摆护 offerings. 法。如 And 果你 next 有 to 余 the 力， main 在这个 deity, 莲花 you 童子 can 的上 place 面， statues of 你可以 Dharma 摆这 protectors. 个瑶池金母， If 你可以 you 摆大 have 日如来，你可以摆阿弥陀佛， if it's 这些 within 都 your 是象征 means, 着 you 吉 can 祥的， place 或者是摆这个 Gautam 上 Mother 头 or 的三宝 Amitabha 尊、 Buddha 金 above 母、地藏王 Pamakumar, 佛， or the 都是 three 可以的。 deities 但 of 最主要的 Grandmaster, 是这 which 个祖 are 尊的金 Amitabha, 身， Gautam 然后 Mother, 前 and 面有5 Kishtagarbha. 供或者是8 And 供。 in 至 front 于你 of 要不要用 Pamakumara, 其 there are 他的 5 这 offerings 个 or 香 the 花 8 来帮 offerings. 眼，或者 And 是 whether 檀， you want to 你有 decorate 余 with 力。 other flowers 所以 and 我后面 incense, 的 that's 图只是 dependent 给 on 大 your 家列出 capacity. 来。我们下一页 So 看下一页， the next page, 再下一 these 页。 are the 8 offerings. And the next 一 page, 般来说，这个所谓的这些璎珞、华盖，这 these 些叫做金句，在日本的佛语叫做 adornments, 金句。这 they 些 are 金 called 句在下 Jinju 一页， in 还有包含这 Japanese 个 Buddhism. 所谓的7 These 支玉宝、8 adornments 吉祥的 are 妙玉，都是 7拿来庄严坛 gems or 城的。这 jewels, 些都是 the 给 8 大家的一个参 ashta, 考。如果你行 the 有余力， ashtar 你都可以把 mangala, 它布置在坛城 5妙玉, 上面。那么我现在举例这 these 个 are 黄财神 adornments. 为护摩本尊的布坛的方法， If 介绍 yellow 给大家看。 jambala is the 如 main 果是以 deity of 黄 your 财神 Homa, 为这个护摩的主尊，我们可以 then 中间摆 these 一 are the 尊黄 things to 财神 take 的 note. 金 You 身。 can 那有人 place 问 yellow 了，这 jambala 个 statue 黄 in the 财神金 center, 身这么多种，要怎么 and 选？我的建 somebody 议 might 是这样 ask, 子 there are 的，so many 这个 different 大 forms 小 of 比 yellow 例要刚 jambala. 好。你如果 Which 在护 do you 摩前 choose? 方放得非 The 常小， proportion should be 你又观想不清楚， the size 那 of 这样就没 the 有意义 statue 了。 should 这 be 个 in 护摩主 proportion 尊的 to 金 your 身摆 Homa 在前 table 面，是为了帮 or 助 setup. 长者在 So 做 if 护 it's 摩的 too 时候 small, 方 then 便 it's 观想。所以这一尊的形 it 象 it will 一定 defeat 要 the 是让 purpose 主人 because the 能够 size 转 of 身 the 发起的、发 statue 起的，而且它的 needs 它的 to 彩绘 help the 是要 practitioner 鲜 give 艳 rise 的，to joy 用 and 法 also 器 allow 要 the 具 the, 足， the 都是要 practitioner to 如法。 easily 至于这个 visualize. 大小适 So 中， everything needs 看 to 你 be in 场 accord 地 with 的 Dharma. 比例，你自己 The 去做 size of 调 the 整， statue 很 is 重 in 要。
compassion to the surrounding 你也可以供 conditions. 奉跟 And 法 above 师法 the 童子金 yellow 身，在 chambla, you 上 can 方有五方 enshrine 五佛。如 Pamakupara, 果 and 可以，above 我现在 that, 讲的都是如果 the 你有 five 条件，Dhyani 因为五 Buddhas. 方佛就是黄 And 财神 if 的本地，代 because 表 the 这个坛 five 城。那么在做 Dhyani 仪轨的时 Buddhas are 候，the origin 我 of 们要 yellow 观想五 chambla, 佛，
when we 放灯光 are 加持财 um, 神，让他的脚 carrying out 快 the 走，ritual, we 这 also 些 need 都 to 是一 visualize the 种 five Dhyani 布 Buddhas 施曼 radiating 陀罗，是 light 在帮助我们 to 观想。 reduce the 或包 swelling 在神的 in 左 yellow 右，你可 Jambala's 以去 toe. 买这个财神的电 So 子，譬 next 如说 to 白 yellow 财神、Jambala, you 红财 can 神、place 绿财神、黑财 retinue 神、香 or 光财 other 神眷属，Jambalas, 甚至财 white 宝天王 Jambala, 都 green 可以。Jambala, 甚 even 至我 Sai 们 Bao 可 Tian 以 Wang, 也摆这个吉祥天母、开元 or 父母，这 even 些都是属于三财 um, 神的眷属。 Qi Xiang 那么 Tianmu, 还有人 Sri 问， Devi, 假设我没有能力 or 布置这么 others. 多的金身怎么 So 办？if you don't 有一 have 个方 the 法提供给大 capacity 家， to enshrine 你 so 可 many 以 deities, 拿这 you 个塑 can 胶的亚克力牌 use 它是 an 能够 acrylic 立起来 stand, 的。你用这个 uh, 黄标纸或者是红纸、黑字 use 写 yellow 这些 paper 指定的 or 金 red 身 paper 的 and 的 write 名号 down the 名讳， names of 写 these 着一个一 deities 个牌子 and 放在 place 这个祖尊 them 的周围，其实 around 也是一种 the 布坛 deity. 的方法。 This is 那 also 最 a 早 way 这个各位 to 上次在 set up 他 the altar. 这个宜兴设计的 And 这个房子里面， 最 Grandmaster 早的灯 mentioned 光 that 环坛 in 海绘图 the 根 earlier 本上是用红 version 纸黑字 of the 把 lineage 盘城 mandala, 图海绘给 he 写下来 he 的。 wrote 那 on 时候师尊 paper 说那是他 to 家 set 最早 up 的 the 盘 lineage 城， mandala. 所以这 That 个 was 其 the 实也是个 earliest 方法。所以如 mandala 果你 shrine 有 of 多余 Grandmaster. 的资 If 源 you 金钱， have 你布置的越方 sufficient 美没有关 resources, 系。 the 如 more 果你没有， complete 你可以用 and 显现的 majestic 方 your 法， setup 但最 is, 主要的 the 是 better, 你要 if the 如 more 法 ideal. 如 But 云，你 if 要 you 庄 don't 严 have the 得体 means, you can write 不失 down the 庄严， words, 这 the 样基 names 本 of 上 the 就是 Buddha's 可以了。 bodhisattvas and set up the altar. 好，接着我 It 们 is 看附 so 魔必须要的法 acceptable. 器。 And now 我 let's 们 look 看 at 这个金 the 刚铃杵这里， essential Dharma implements for homas. 这个一般来说，金刚铃杵是有 Usually, we 很 will 多 need 种、很多 to 种的 have 样式 the 与 Vajra 材质。 bell and 一般 scepter, 来 and 说， they 最 can 常 come 见 in a 的是 variety 五骨， of 还有看到的九 materials 骨。 and 那我建议 also 大家 forms. 要拿 There 自 is 己 the 顺手的，譬 five-pronged 如说有 Vajra 些金刚 bell 铃 and 杵是很 scepter. 重 There is 的， a 那么就 nine-pronged 不建议 Vajra bell and 女童 scepter. 们拿 If 太 it's 重的， too 因为太 heavy, 重你 then 吊 it's 不起 not 来， really 有时候你手酸，甚至 suitable 我 for 听过有人 female 摇一摇就 practitioners 摇到 because 掉到地下的，这样也不好。 it might be 拿 too 自己 heavy 顺手的 for 最 them to 重要， hold. So it 不 should 要 be 这个 something 花 that 里胡哨， is 好像你一定要拿这个特别漂亮的，一定要九骨 suitable 的，这 for 些 your 东 own 西不是 strength 重点， and 只要这个 capacity. 法器它 So 没有破损，没有脏 as long 污， as the 声音 Dharma 清亮， implements 像挑金 are 刚 not 铃杵最 spoiled 重要的重点是， and the 你这 sound 个 is bright 金 and 刚杵 clear, 去触金刚铃， um, 它的声音要能够够 the 响亮， sound 响得 needs to 越远， be 表示这个法音 um, 宣流的越远，结界的 loud 越远， enough. 这个是一个 So 重 it 点。那 represents 五 the 骨它有它 boundary 的意义，九 protection 骨它有它九骨的意义， spreading as far 这个 as 请大家 possible. 稍微知道一下。那 And 么有一 each 个 the 重 number 点， of prongs 师尊讲， 金 they 刚铃 have 杵 their 它 own 称为 respective 金刚铃， meanings. 最好 For 是 Vajra 用 bells, 把这个金刚铃当中的这个中间的线换 the 成五色绳， string 代表 in the 着五 center, 双 it's 佛的加 best 持。把 that 这个 it's a 中 five-colored 间这个铃的 string, 这个棒 which 上 represents the 面 empowerment of the 接触的 five 地方 Dhyani 换成五 Buddhas. 色绳。那么这 The 五色绳 center 必 part 须 of 要 the 先 bell, 用这个 you 这 can 个烛 change 火， it 或者 to 是你用金子 um, 过火清净，再 and 来 you 放， should 这 purify 是一个重 it 点。 with like 接下 going 来还有念 around 珠， the 附 incense 魔 burner 必 to 备的法 purify 器 the 当中 five-colored rope. 必须要有念珠。那一 And 般 you 来 also 说，我们 need 一开 mala 始做 beads. 护摩，就是 And 做 in the 大白莲花 beginning, 护 when 摩的 we 护摩， carry out 所以 the 你将 Homa, 白 if we're 色的 doing 砗磲 white 念珠， Mahapama 或者是 Kumara, 白 you 水 can 晶的 use 念珠 white 都可以。因为 mala 这个 beads 念珠 or 颜 clear 色，它是一 transparent 种取香的现 crystal 象。 mala 如果 beads. 你以后 Um, 你做足了功课，你开始可以 in the 变换祖 future, 尊了，那你 when 依 you 照祖 have 尊的特性跟功法， completed 你才 sufficient 可以去 Homa, 买这 you 个黄色 can 的、红色的、绿色 buy 的 mala 等 beads 等 of 的 various 去做变 colors 化。所以 to 像 do 这个 to 我 carry 本 out 身出 different 门，我都会 activities. 在最基 When 本 I 的 go 紫 out, 金的 I 念珠，再来 will 就是definitely 一 bring 条五色的念 crystal 珠，因为做 mala 的 beads, 本 which are 尊 basic 它的功德不 requirements. 一样，它的不 And 一样 then 的那个念珠最主要是要如法顺 the 手。
main purpose of mala beads is that they should be in accord with Dharma. 甚至是6 mm，它比较好 For 顺手轻 female 便，也 practitioners, 不要麻烦。 6 mm or 8 男生的 mm 手稍 mala 微比较 beads. 大，你可以带这个 For 10 mm male 的，practitioners, 只 they 要是 might 双人护 choose 法的。 mala beads 那么一 that 般来 are 讲，10 我们会 mm 挑100 0 百颗的 in size, 念珠， and 而且它 usually 要 we 包含 would 了佛头，要包含 choose 了格子。 108 那么 mala 佛 beads 头 with 代表 divider 佛塔， beads and also 这个废 the 墟代表莲花手， the 格子 main 代表四大 bead, 天王。 which 这基本的 represents 念 the 珠的这些 stupa, 配件的材 and 料，必须 also 要是 the 完整 four 的， divider 这个也请 beads, 大家注意一下。 which represent the four 那么护摩 divider 炉的器 kings. 具
在下一页，还有 Homa 最重要 implements 的重点就是金 include 刚棒，还 the 有架子 Vajra 跟 rod 勺 or 子。staff, 这个金 Vajra 刚棒是 tongs, 拿来 and 做结 Vajra 界用的。ladle. The staff or rod 下一堂课，或者 is 是今 for 天晚一 boundary 点，我们 protection. 可以有空来谈到结界的话来讲。这个 If there 金 is 刚 time 棒 for 是拿来 boundary 结界 protection, 用 we'll 的。discuss 一 it 般来 later. 说，你去跟佛具行，Um, 或者是可以 Usually, if 跟 you 这 go 个，to 好像 Buddhist 我们台 implement 中有 shops, 金印行，它是 or for 专门在 instance, 做 in 生活 Taichung, 用的 there 佛 is 具，这 a 个地方 shop 都可以 that 买得到。s- 夹子、勺 sells 子，True Buddha 只 School 要一样是顺手，它没 equipment, 有这个破损的，你都可以拿。但是有一个 ladles 重 or 点，小经 tongs. 验提醒大家，这个 As long as they're 夹 not 子跟 broken or 勺子 spoiled, 的 that's 这个 okay. 柄啊，最好 However, 换成 the 不要导热的，最好换成这个 um, 另 the 外一种 handle 防火的材质，should be 这 of 样 a 子你在 fire 拿的时 retardant 候 material 不会被烫到，而 so 且 that 最 you will 好 not 事 be 业金 burned when 刚 you hold 像那 it. 个中 And 秋节的图片 also, 一样，事业 最好 金刚 戴上手套，有 it's 这个防 best 火的 if 机制。the 要 Shi 不然有时 Gang, the 候 assistants, 你 the 这个 Homa 没有注 assistants 意拿了 wear 烫手的， gloves 你就顺便把这个 because 夹子跟勺子的投到这个护摩炉当中当贡品啊，这个就 if 不 you 太好， accidentally get 请大家 burned, 注意一 the 下。 Homa, 那么 somebody might 下一页， throw the implements into the 为 Homa 什么 fire 我 by 要放 accident. 这张图片呢？请助教放 So 这张 that's 图 not 片， too 这个是 good. 我个人的第一 Why 步。 did I 进 choose 了这 this 么多道 image? 场，做了那么多 When I 法 go 会， to 每一 so 个道 many 场所准备 cultivation 的下护 venues, 摩炉的供具其 and 实都是不一样的。但就经 each 验来讲， cultivation 这一 venue 种 will 有 prepare 脚的这 different 一种器皿是最 um, 方便给主坛下炉的。为什么？因为通 different 常这个座位跟这个护摩炉当中 kinds 是 of 有一段 offering 距离 items, 的，高 but 低 this 其实也 sort 有落 of 差。那么我们并不是每一次都可以很顺手的在 Homa 最正确的位 offering 置 vessel 倒下 with 去。 a 所以一 stand 般来讲 is 说， the most 这个 ideal 有脚 because 的，你 it 方便 will 施力， allow 你 you 可以做一个 to 抛取的动 adjust 作，它又 your 不会 throwing 好像 motion 你光是一个盘，你有 accordingly. 时候丢，你 Because 没有 if the 施力点的 plate, 话，是整个 if 盘子跟贡品都下 you 去了。像这个事业金刚就还要用这个 with the wrong 夹子 force, 去 the 捞。 plate might 那么 even 师尊有 end 讲 up 过， being thrown into 护 the 摩的 fire. 施 And 行当 if 中， the Shi 尽 Gang 量 needs 最好 to 不要用勺子去这个搅拌 take 这个 out 炉 the 子，这个是比较不 Homa 好的。这个 um, 为了避免这些 take out 情形， the 为了 vessel 避 from 免 the 烫手， Homa 我建议 fire, 大家在 it's 准 not 备护 so 摩的 good. 器皿的时候， So 最 it's 好 best 选 not 这一种 to mix 防 or 烫的这种塑胶的，或者 touch 这 the 种相关的替代的 Homa 材质 offering 的 items in the fire. 这种器皿 So 来做 for 下炉 if you 供 have 品，these 这 sort 个 of 会方便 vessels 很 with 多 the 啊，请大 stand, 家注意一 it 下。 will make it convenient for the 接 master who 着 is 我们 performing the 看这 Homa to 个 throw 护 at 抹木， the offering items 这个 at the 莲花灯刚 appropriate 刚也有讲 force 过了。 into the Homa fire. So just now I've already mentioned about the four 好， pillars 在 representing the four Diva kings or the Loka 护摩木， palace. And now let's talk 这个 about the 护摩木 significance of 其实 Homa 也是 wood. 一种护摩的 Um, 贡品之一。 they 那 are 说到底 also a 为什么要 kind 下 of 护摩木， Homa 我相 offering. 信很多 So 人 why 可 do we 能也 need 没去 to 想它的意义。 offer 其实护 the 摩木 Homa wood 在大日经里面，金刚经 in the 里面 Vajra 有讲到，它 um, 最代表的、最具的三种意 Vajra 义。第一 Sekara 个 Sutra 就是 Tantra? 承载 It 着 has 众 three 生的愿 meanings. 望。第二 One 个， is that 当 it 它 carries 升 the 高的时候， aspirations or 表示 wishes of 把我们 sentient 的欲 beings. 望也转化成 And 了 number 清净。 two, it 第三 transforms 个， our 护摩 desires, 木本身， purifies 因 it. 为你把 Number 你的 three, 意念、 because 你的祈 our 愿、你的 intent, 名字写 our 在这个护 names 摩 are 木 written 上 on 面， the Homa wood. 进至护摩 It 炉当 is, 中 and it 烧， enters into the 借由 Homa 火 fire 天的口，把你 through 的 the 护摩 mouth 木 of 转 the 化 fire diva 供养 Agni. 给本 It 尊。这个是一 transforms 种与本尊连 the 结的一种 transformation 代 and it 表。 allows a 所以 connection between 护摩 us 木有 and 最 the 基本 Homa 的这 deity. 三种意义。 So these are the three 至于它的 basic 功效， meanings 依 of the 照你 Homa wood. 每尊 And the purpose 做 of 护 the 摩的 Homa 主尊 wood, 的功德 depending 也愿 on 力不 the 同，基本 merit 上 and 它就是洗 aspirations 身 of the 怀足 Homa 都 deity, 可以 the 的， vows of 治 the Homa 病除 deity. 魔护 It 身， can be 延 for 寿超 healing 度 of 生 illnesses, 命这个都是可以 subjugating 的。 or expelling 那 of 么 demons, 护摩 maras, 木在 personal 古代来 protection, 讲，这 extending 个 of 古代 longevity, marital 像最原 deliverance, 本的刚刚说的大日经， enriching 其实它是 enrichment 有非常多的要 in 求。 the 那么现在 Mahabharata 因为 Sutra, 师尊讲古字所要求 because 的这些 Grandmaster
has mentioned that it's 所以 very 谢师太来 difficult 讲，师 to 尊讲的一个 attain 重点，the 只要 Homa 这 would 个护 mention 摩物 in the 不能够 sutras of 有 old. 流出乳汁的，So 表示它是有营养 if 的，the 它的木质 Homa 是 wood 洁净 has 的，sap 不弯曲 and 的， it's 上 clean, 面 it's 表 not 皮没有 bent, 裂痕，there 没 are 有 no 这 cracks 个 on the 歪 home 歪 the 的，wood 没有蛀 surface, it's 虫的，not 都可 bent, 以。it's not 长度 rotten 七 or 寸 eaten 的 by 倍数为主，worms. 7寸就 Uh, 是21公分为主。as long as it's 宽度相同，seven
mm or 7 in倍数 multiples of 是以 7,或 the 火的 thickness 一 of 拼。the Homa wood 现在 is 的方 in 式是这样，生活中的方式是这 7 样子。or a 那么 number 到 that 佛 is a 光大 multiple of 师前 7. 来讲，It is 这个护摩木 suitable, 以前有 or 几种 according 说法， to 又叫 certain 做护摩 dictionaries, 薪。there are 护摩薪 um, 是薪水的薪， Homa 护 wood 摩柴 are 或者是火木。那么 have a 有 few 两种 different names, 最代表的这个 Humosing 护 or 摩木，第一种 Humocai, 叫椴木。 and 什么叫椴木？ there is 椴木就是 Tuanmu, which 松树的 is 树干切成段， um, 这一种比较厚的椴 sections 木，基 of 本上是拿来 um, 作为这个 pine 铺 wood, 垫护摩坛城的基底的，也就是我们排这个好像9 which 宫 are 格一样 used 的样子 to set up 啊， the 作为 base 基底， of 它用来燃 Homa, 烧的。 the 母木 foundation, 是桑木 and 的，比 there's 较有湿气的木头，这个是拿来做 Rumu, 我们在 which 写这 is 个 a little 护 bit 摩 more 片的这样 moist, 的木头，它是做 which 代表。 is 那么以前 representative of 金 Homa 刚 wood, 顶经当 where we 中有 write 提到， our 如果你 aspirations 要 or 行斋 wishes. 的话，要用干 Napatra 木， Sakara 甘甜的甘； Tantra, 增益的话要用 um, 果木， we need to 水果 use 的果； Ganmu for 降服的 pacifying. 话要用苦木，因为苦木 For 的颜色比较黑； subjugating, it's 勾 Kumu 招的 because 话 it's 要用 darker 刺 in 木， color. 刺木就是这些木头 If 上 it's 它有小刺的，刺就是有钩的意 there 思。 is even 勾 wood 招 that 法， has 密教 little 里面 hooks on 五 it. 部法里面有一个勾招 Um, 法，取这个相应。敬爱法用花木， so for 花木的颜色 magnetizing, 比较 it's 浅，也比较红， Huamu, 这是敬爱， which is a 这 little 个是 bit more 斩法的。 reddish 那么大日 in 经也 color. 讲， And in the 习斋的话 Mahabharata 要用 Sutra 这个 for 树干的上 pacifying, 枝， we also need 增 to 益 use 的话 upper 要用中 branches 枝，降服跟 for 敬爱用 enriching 接 the 近 middle 树根的地 branches. 方。我讲的这些都是古字，也就是以 And 前 these 师 are 爷这么 all 讲的。那么师尊 requirements 慈 written 悲， in 为 the 了 I 方便 Ching 大家， Sutras. 现在就是把 But 刚刚那 for 几个经典提供给大家，只要 expediency, 它 Grandmaster has 干净， mentioned that as long as the wood 这 is 个流 clean, 出乳汁，不要 it's 弯曲， it 都 has 可以 sap, 拿来做 it's 护摩 not 木。 bent, they can be 那 used 么 for 依 Homa 照 wood. 根本上师的教示，这些 So 护摩 according to 木 Grandmaster's 依据这 teachings, 个你的这 these 个护摩的 Homa 作 wood, 用有分成习真怀珠的话， they can 你 be 所要 divided into the 沾 four 的这个 activities. 这个 And according to these four 品相是不同 activities, 的。譬如说习 you 斋的 will 话， dip 你 them 要 in 用 different 白 substances. 色 For 的奶 pacifying, 跟 you 蜜 dip 来 them 沾， into 两头都要 milk 沾， or honey, 代表 both 返祖 ends of 为 the 田 Homa 啊， wood, 熄灭一切 which 的灾 represents 难。 transforming of 如果你 suffering 是做 into 真物 sweetness. 尊，那么你要准 For 备黄 enriching, 色的蜜， you need to 两 prepare 头都要 yellow 沾， honey 代表两 and 边都得到利益， dip 一 both 切利 ends 益得到最 into 大化圆满。 如果 dip 你 both 要做 ends of the 敬 Homa 爱， wood. 你要 For 准备红 magnetizing, you 色 need 的 to 植物 prepare 油或者是 red 蜜， colored 因为红色的植物油，黄色就 honey 是敬爱， or 蜜也是甜 red 甜蜜蜜的意思。 植物油 如 vegetable 果你 oil. 要做降服，你要准备 For 黑色的墨 subjugating, 汁 you need 或者是 to 葡萄汁。 prepare ink 所以其实 or grape 是 juice. 有这些要求的，只 So 是 there 平常你 are 们大家可 these 能 different 没有不这 criteria 么 for 注意 different 就跟大家 activities. 讲一下。 So if you didn't pay attention 好， before, 那么下一 now 页 I'm just sharing with you. And the 我们 next 可以看 page 到这个护摩的贡品。 on Homa offerings. 好，在讲这个金刚神的贡品以前，我们 When 先 we're 看下一 talking, 页好了。 before mentioning offerings to the Herukas, let's first look at the next 师 slide. 尊讲，护 Um, 摩的贡品 Grandmaster has 范围其 mentioned 实是 that 很广 the 的， range 只 of 要 Homa 有 offerings 意义的食 are 品 very 或用 wide, 品就 as long 可 as 供。 the 其实 offering 这句 items, 话 the 是 food 很 or the 巧妙的， item 到底 is 什么是 meaningful, 有意义的 they 食 can be 品或用 offered. 品。我 So 现在的 this, 经验，我现在 what 的心 does 得就是， meaningful 其 item 实 mean? 只要 My 是食 current 品或者是 state of 用品， understanding 它可 is 以燃 as 烧 long 的， as the 它 food 可以安 item or 全 an 离 offering 欲， item 只要我 is 们行者 safe to burn, 做护摩的 um, 行者赋予它一种相 and 对应的意义， when the 它就可以下 practitioner 炉。所以 imbues this 事实上， item 现 with 在 a certain 大家 kind of 做法 meaning, 会做护 they 摩 can be 这么多 used. 的贡品， So 我 there are 们都是 so 赋予 many 它 various 很多的 offerings. 意义的。 When 只要你 we 找出它的相应，譬如说 imbue 颜 these 色， offerings 譬 with 如说形 meaning, 状， for 譬如说 instance, 这 their 些中药 color, 材 their 求这个补气的、补 shape, 肝的、补肾的， or for 只要你 instance, 能够讲得出来，你 medicinal 能够 herbs 做观 that 想、做 are 变化，它都 for 可以当 healing 用 of 品。 various 但是 parts of the 只要你 body, 注意 the 这些贡 organs. 品下炉， As 不 long 要 when 容易 these 产 offering 生黑 items, 烟，不要产 as long 生 as they will not 杂 generate 音或 black 者是 smoke 爆炸的声音， or 这些东西如果能够 explosive 避
sounds or 那么都可以 which 下炉。then 那么像现 they 在 can 很多的 be 道 put 场 into 都 the 会准 fire. 备这个金银 A 钟，lot of 其实以前 um, 师尊是这样讲的，
cultivation venues will 不能够 prepare 烧完全的东西是 um, 不要下炉的。Homa 以前是这 um, 样讲，那么现在大家 jewels or 都下 gems 了，and 好像 place 代 them 表这 into 个 the Homa 心意 offering. 你大家之后 In 还 the 要再好 past, 好 actually, 的。these 我觉 items that 得 are 也 not 可以 easy 啦，to 只要 burn 注意 should 安 not 全 be 就好。因为 placed 有时候 into 那 the 些金 fire. 属的东西，我看过，Because 有的会喷 I've 的，seen 他们 that 就要注意。metal substances 如 sometimes 果 they 这些 might 东西不下炉怎 splash. 么办？你还是可以 And what 准 if these 备给 items 主坛、cannot be 给 placed 弘法 into 人 the 员 Homa 拿起来 offering? 做供养。Homa, 供养完一样 they 供养这个 can 石 be 尊就可以放到旁边。其实 the 这个也不一定要 officiant 下炉， can 这个是 also 师尊最早 hold up 讲过的 the 东西。offering 好， item 下一页。 to visualize it as an offering, but it doesn't necessarily need to go into the Homa fire. 好，我们 So 在 this is 讲这 something that has 个 been mentioned by 生命的 Grandmaster. 力量这本文集之前，我 And 先 in 再 this 补充一点。 book, 师 let 尊 me 有讲过， also 譬如 supplement 说水果 with another 或者 point. For 面包 instance, 或者 fruits 各类的食 or 品， bread 其实不 or 一 all 定要整 kinds 块 of 下炉的。你只 um, 要你把这 items. 些东西 They 切 don't, 片，你 the 光把 entire 供养， offering 你可以 doesn't 只 need to 下 go 那个 into the 一小 Homa. 片 You 代 only 表 need 就好， to 意义 um, 到了就 put 好 a 了， small 心意到了 portion 就好， of 不一定要 the 整块下去。 offering item 整 into 块 the 下 Homa 去 fire 并不一定能 because 够燃烧 the 完全， Homa, the whole 这个很 item 重 being 要。 put into the 那 Homa 么 might not be 我 able 要 to 把这 burn 个神秘 fully. 的力量这一篇 So 提出来 this 讲，是因为 this book, 现在的 I 生活 wanted 中的护 to 摩法 share 里面 about 有 this 几样贡品，除了大家自己 article 准 from 备 Book 之外，有几 26. 样是非常 Apart 重要 from 都会准备的，叫做五行。我相信 there 大家也都 are 知道，这五 certain 行是哪五 offerings that 行 are 呢？ essentials. 就 There 是 are the 金 five 针、 elements, 木耳、 which are 粉丝、 lily 豆 buds, 干、香菇。 tinctum, black 这个出 fungus, 自就是来自 mushrooms, 这本书《神秘的力量》 vermicelli. 第26篇，师尊第26册第 It 17 comes 篇 from this 天罡 chapter 地煞 17 刻造 of 法。这 Book 一个法， 26, 这 which 些技 represents 术 the 是 five 了明 elements 和尚 of 亲征道长 these 传 were 给师 taught 尊 by 的。 Venerable 那么 Monk 前 Liao 面 Ming 文 to 章提到 Grandmaster, 天罡 and 36， 地煞72， 这 it has 加起来是 mention of 108。 那么这 um, 108是一种生命的灵数。总之，它不管怎么 108, 变化演变 and 到 it's 最后， a number 下一 that 页我们可以看 corresponds 下一页。下一页有讲这些东西加减乘除加起来天地基数369， 4加3变成7， 总之7就是一个圆满数。 seven. 所以 There's 师尊 also 讲，如果 seven, 要 which is 尽 an 天尽 auspicious 地尽 number. 所有的神 Um, 奇，供养所有的 if 本 you 尊 want 护 to 法， make 用 offerings 这 to 7 all 盘贡品代 um, 表整个宇宙，也 Buddhas, 就是 Bodhisattvas, 金木水 deities, 火土 these 木，再 represent 加上山 the 珍海味 universe 供养 because 坛，用这几个 there 来代表。 is 这个就 the 是出自于tantric element of dharma。 那 metal, 么什么 wood, 叫 water, 天罡 fire, 地煞 earth, 科教 and 法？ also 大家 sunshine, 听过 highway, 这个 which 西天 are 做罗 like 天大教，这个 exquisite 教这个字在字典里 gourmet 面就是做大供养的意思，而且是 cuisines, 不 and 分对 also 象的做 of 大 the 供养。 of the 所以 mountains and 科 seas. 教法其实是一种 So 做大供养的一种科仪。所谓的科仪就是一种仪轨，所以 it 这个供 is 养 a 早就在 sadhana 师 or 尊的文 ritual 当中出现。 that 我们 has 现在把 already 它拿来 appeared 用， in 用金针、木 Grandmaster's 耳、 book. 冬 You 粉、 can 豆子、 use 香菇来代 Xingchen 表 lily 金木 buds, 水火土。 golden lily buds, 讲到 or 这里， mu'er, 有一个 like 问 fungus, 题可以提供给 dongfen, 大家： vermicelli, 为什么 tofu, 用 spin 金 curd 木水火 skin. 土、山珍海味 Sangu 来代 is 表整个宇宙 mushrooms. 的贡品呢？ Shanshan 不晓 is 得大家有没有 represented 去 by 想过？ ginger, 但是 jiang, 我跟大家分享 highway, 我的想法 delicacies 是， of the ocean, is 师尊 represented 禅 by 过一 salt. 尊本尊，叫做变 Grandmaster has 身经。 transmitted the 变身经 Sadhana of 在师 transforming 尊的 Golden 仪轨 Mother, 当中是写的， and in 中 the 央有 Sadhana 变 of this 身之 deity, 母 in the 或者是 center 黄 there 面之母。 is 那么 the 在 yellow 东南 faced, 西 golden 北 faced 依 Golden 据 Mother, 金 and in the north, 木 south, east, and 水 west 火的 directions, 方位， according 依 to the 据黑 orientation 金母 of 金木水金面金母、火红面金母、蓝面金母， 金 就是它们 metal, 代表了 wood, 金木水火土。 water, 什么叫做变身金母？ fire. 师尊讲， 由 What is 变身 transforming 金 Golden 母 Mother? 演化出一 Transforming 切的 Golden 变化 Mother 尊，也就是由这 transforms 金木水 into 火土 all 五 the 行 various 本 deities. 来就可以演 Um, 化出一切的 these 万事 five 万物。 elements 所 can 以药师金母 transmute 在道教里 and 面象 transform 征的就 into 是五 all 行。 kinds of 在这个 phenomena. 易经里面讲的是这样， In the I 五 Ching 己Sutra, 生 um, 这个太极太极有两仪，两仪生四象，四象生八卦，八卦再衍生万物，就是这
样演 It's 变而来 mentioned 的。that 所以 from 金木水火土 um, 本来就是这个宇宙最重要的一些元素，所以无极供养这生太极 五 so 行加上山 um, 珍海味，山珍无极就 gives 是代 rise 表 to 地太极 表以 which 上的 gives 贡品，rise to 海味 myriad 是代 phenomena 表地表以下的贡品。
So, 包了整个天字，山川用这 highway. 样来代替的意思。山川 我在 represents 读 the 这些东西的 delicacies 时候，才 or 想 the 到一个，most其实如 exquisite 果是这个 offerings 大 on 八 earth. 号啊，金刚神哦，Highway represents the 曾 most 经画 exquisite 着一个 offerings from the 套，ocean, so 这 it 个这 already 个圈 encompasses 代 the 表 whole 宇宙，universe. 这 So 个 there's 点 also 代 the 表粉珠 Mahatara 手，Heruka, 下面有三 the 条勾带，symbol 这 of 就是说，the 这个就是代 circle 表 with the 本 dot and 托 then the 佛 three squiggly 显 lines at the 化一 bottom. 切的万 This 事万 is 物，就是一切的 representing 本 the 尊，primordial 诸 Buddha, 佛菩萨、金 giving 刚护 rise to 法、all 空行诸 phenomena, 天。all 所以我自己 deities, 个人在立 um, 手印的时 duck at 候，all 我招 deities. 请根本上 So 师，招请本尊，when I 我都会 invoke 招请本 um, 初佛，然 Guru, 后再请这个大 I 换 would 宝金刚的 also 手印，然后 invoke 观想这个 the 佛号，primordial 然 Buddha 后再把 and 所 also 有 visualize 的供 this 品金木水火土 this 加山 symbol 珍海味，and 一 then 切的东西 visualize 观 the 想各 five 供品的变化 elements, 这个 these 是我 seven 个人 kinds of 小小的 offerings. 这个心得。This is not my 下一 own 页， personal insight. Um, Next page of 看 the PowerPoint. 我们看到这个金刚神， Let's take a look at the slide pertaining to the Herukas. 金刚神在页。那么其他的贡品，当然啊，大家应该都有一定的概念的。特别要跟大家提的是，You 供 should 养 have 金刚神或金 your 刚神的父母，a certain 本来 understanding 就 of the 必须要特 other 别注 offerings, 意。but 那么 for 恰巧在 Herukas, you need to 2022 pay 年10月 special 30号，attention. 师尊主 In 持这个 2022, 法会的时候 on 3rd 有开 October 示提 30th, 到，这个 Grandmaster 大力金 gave a 刚 special 特别 discourse 告诉师尊，that 这金 Mahabala 刚神 told 的父 Grandmaster 母不 especially 可以 that 滥竽充数， when 也不可以 we 随 are 便的只 making 做贡 offerings 品， to 一定要在 Herukas, 生 the 牛 offerings 海、cannot 熟牛 be 海各一份。如果有羊排或者 they 是鹿 you 肉 need 也 to 要 be 加进 pay 去。 special 那么 attention 金 when 刚 making 神 offerings 不 to 喜欢 Herukas. 海鲜， So 因为他 both 们认为这些是 offerings 海 of 虫， cooked 也 and 没有什么 raw 能量， beef, 所以要 lamb, 用精 and 致的糕点 also 或面 venison 包 or deer 来 meat, 做供养， um, 因为这些东西 exquisite 刚刚所讲的这些东西全部 confectionery 都是代 baked 表 breads, 能 but you 量、should not 热量，甚至 offer 包含金像里面金刚神 seafood, 供酒，酒 especially you 就是 should not 供养 use 里面的能量。 potato 在 chips. 供酒的时候，祈求 You 金 need 刚 to 神迅 offer 速的去承办 alcohol because it 这个 means 行典的 that 执行 the 事业， Herukas 护 will 持佛 quickly 法， carry out 这 the 些都是具 endeavors 象征的意义。所 and 以这一 support the 点 Dharma 啊， swiftly 所有的 with power. 同学所 So 有的道 please 场要注意。很多 take 时 note 候我 of 看很 this. 多道场， I have seen a lot of 我们供 cultivation 金刚神的时 venues 候，供了 when 一 they are 大堆的 making 海鲜， offerings 甚至牛 to 排小小份的， Dharma 这 protectors. 个大 They 力金刚 offer 就 a 不一 lot 样 of 了，这些都 seafood, 是不可 but 以 then 的， they 也 offer 不可 very 以用这 little 个 meat. 薯片啊 So 把 please take chips note 代 that 替 you should 啊，这个也 not 不好的，这个也请大家注 offer 意。 chips, potato chips, 那 and you should 么 not 我们有一 offer 章是有这 seafood 个摩 when 尼支 your 天法 when 器的， your 也可以 main 看一 deity 下。 is 师尊有讲过， Herukas or when 你 you're making 要 offerings to 供养一 Herukas. 个主尊，做这个主 When 尊 we 的供养， are 你的所有的这个贡品以外啊，其中还有一个 apart 很重要 from 的， 供这 these 个主 offerings, 尊的法器会得到 you 奖励， also need 应该是 to 在上面 offer 的，上面一 the 点， Dharma 有一张 implements 摩尼支 of 天的 the 相片， Homa deity. So, for instance, 供，对， if 供 the 主尊的法器可 Homa 以 deity 很 is 强力， Marichi, 像做 you 摩尼 need 支天的附 to 魔，我们可以 offer 做它的钩、它的 um, 剑、它的 the 杵、它的 hook, 针、它的 the 线、它的锁、 bow and 它的 arrow, 弓， the thread, 这 the 些东西都是可以 lasso, 做的，代 needle, 表 and 它的法力，代 scepter, 表本尊的法力 Akshoka 显现。 branch, 就 because 像我 these 知道的，现 represent 在 even 这个 the 大 Mount 马 Richi's chariot, 像法轮的 because it 上师 represents 啊，像 their 很多的道 power. 场都很 A 厉 lot of 害的，很会 cultivation 做法 venues 器的， are very 做的惟妙 skillful 惟 or 肖， proficient 这些 in 东 making 西都 Dharma 是对 offerings. 于做护摩法 So all 带 of 有一个非 these 常大的注意。我也希 are 望大家多多去上这些 signify 课程。 paying 我知道有 attention 很多的 to 有相关经验的道场 homas 都有在做 and 教学的，那么我们 cultivation 可以去 venues with 跟道场 experience 之间 will 互相 teach. 做学习， Um, 这也 and I 是一种 hope that 互相 you, 敬爱、互相法 everyone 喜的一种 will 表现。那 pay 大家一起 attention 可以 and they 讨 can 论怎么 learn 样做 from 护 each 摩， other. 这个 How 都是 can we 很 make 好 the 的。 offerings? 那 These 么 are 再 all 来 very good. 供养父 Um, 母或者是 if 女 we're 性师 making 尊， offerings 有提 to 到所 female 谓的三法 practitioners, 三权，我们把 or PPT 移到 taras or 下面一点。 dakinis, there is mention of the three 不 whites 好意 or 思，今天 three 这个 PPT sweets. 有一点比较乱一 Um, 点。 my apologies. Today's
PowerPoint 应该在 slides are a 下 little 下面有没有？disorganized,
the slide is somewhere at the bottom. 对，这个 Three 三白 whites 山 and 田，three 我们 sweets. 都知道三白山田都听 The 过，three 但是 whites 很难 are 想象它到底 milk, 是哪三白哪三 cheese, 田。其实三 butter, 白山田讲的是三白讲的是牛奶、乳酪以及 milk, 酥油。cheese, and 为什么 butter. 用这三个？因为三 Why 白田就 why 是 these 象 three? 征 Because 纯 they 净、清 represent 净，还有生 purity 命力。and 其实 also 在这 vitality, 个 vitality 上 of life, 它是有记载的。其实 nourishment. 牛奶、In 乳 Tibet, 酪、in 酥油 Tibet, 是 um, 代表一个 these 一 three 个一样 whites, 物品的 milk, 一种三 cheese, 种不 and 同的状态， um, 也是象征修 butter, 行的 cheese, 转 and butter, 化，也 they 是象征 represent transformation 境 of 界的 the 提 same 升。item. 这 It 个我 also 们不讲，我 represents 们 an 就以它 elevation of 最 one's 直 state 白的一种 around. 象征意义，就是象征 So 纯净、清 the 净 most 跟生 direct 命力。所以这个就是三白。 representation or 所谓的 meaning 山田 is 就是 that 冰 it 糖、 represents 蜂蜜以 purity 及蔗 and 糖，象征了 vitality. 吉祥、圆 The 满、幸 three 福。 sweets, 那么 which 这个是 are 修所 rock 有的度 sugar, 母 honey, and 共同 brown 的一个 sugar, 非常 or 重要的 cane 共品， sugar, 好像 they 师尊也有 represent 讲，只有最近的这 perfect 个9月20号的 perfect 扎西朗比 completion 到杜 and 姆里面也就 bliss. 是有三白山田。所以如果大 So 家有做杜姆相关的这 Drashilamo, 个护摩，或者 there 是 is 这个香 also 做 the 瑶池傅的 offering 镜 of 头，three 你谢 whites 师 and 尊 three 的吉祥天母 sweets. 的白 If the 兔 main 母， deity 就可以 is a 供养这三白 female 山田。而且我们还要知 entity 道它是 or 什么含义，这 dakini, 样子你再拿起来 then 做 these 供 are 品供养 requisite 的时候，就更 items 可以圆 in 满 the 的 Homa 如 offerings. 法的把它做一个观想跟祈祷，这个是很重要的。那么 As 啊， for, 我们看下一页。 let's look at the next slide. 好，这一页就是在讲几 This 乎 is 所 a 有的 summary of 啊， all the different 我们 types 会 of 在 offerings 做 that 护 we 摩的时 will 候，中间 usually 会有 encounter. 一些贡品。那 Um, 我就不一一讲 so 了，因为 I 这 will 些大 not 家 go over 实际 them one 上 by 都可 one. 以看到。 These can 我刚刚 actually 讲 be 到的一个 found 重点就 in 是， the 无 Trubus 论 Online 你做 University's 什 class 么 handouts. 食品或者 And 用品 regardless of 的供 what 养， kind of 只要 food 你 or 能用 item that 非 you are 常一个 offering, 正确 as 的、 long as it 有 has 意义的 correct 含 meaning 义 or 在里面，你都 significance, 可以拿来供养。 then they can be 所以这 used 些 as 东西， offerings. 请大家仔 So 细 these 理 you 解。那 can 么 look 你在 over 做护 them 摩以前，你必须 yourself 要把这些 and 相对应的 try to 需求， understand them 你要 yourself. 很 So 熟 you 练 need 的 to 把 be 它记 very 在你的脑 clear 袋， and well 好像 versed 做一 in the 组 significance 你就要 of 知 each 道这是 offering 供 item. 祖尊之 So 身。 for instance, when we are 这个 offering 庄 clothing, 严佛身也 we 庄严 are 了我们的 adorning 形表 the 外 main 在，供 deity's 食品，供祖尊的 external 口， appearance 也 or 是表 body. 示这个衣 And 食 if you're 无缺。 offering food, 这些东西 you 你都要 are 把它 making an 念出来。 offering to the main deity's 那么 mouth. 今天 Um, 大致上就讲到这里。 那 so 么 I 下面的 will 包含这 end 个 here 附魔 today. 仪轨，还有 And 一些 pertaining to 应该 the 注意的东西，我们 ritual 会 and 在 the 下一堂课 sadhana, 跟 we 大 will 家讲。 go over it in the 好， next 如果大 lesson. 家有什么问题，我们现 If you 在 have any 可以讨论。 questions, we can go over them now 好 in 的， the Q&A 谢 section. 谢莲英上师精彩丰 Thank 富 you, 的 Master 上课。 Liani, for your 接下来 rich 是 and 释疑 rewarding 解惑 class. 的 And 时 now we will 间， go into the question and answer 麻 segment. 烦一才讲师。 And let's trouble Dharma instructor Yi Tsai to put the questions on the screen. 好的，我们第一个问题， Here is a 请问 question. 上师，如果护 Excuse 摩 me, 火 Master, 灭 if the Homa 和是 fire 否会有 is 灾难 extinguished, 吗？ what should 我 we 们 do? 请上 Will 师为我 there 们 be a 做解 disaster? 答。 Let's invite 好， Master 谢 Lian 谢 Ying 这 to 个 answer 师兄的 this 问题。 question. 这个 Thank 根本 you 上是 for this 有 question. 讲过， Grandmaster 在 has 做护摩 mentioned 当 that 中， during a 火 Homa, 如果灭 if 了， 或者 the 是 fire 出黑 ceases, 烟， or 或 if 者 it 是 emits 灰这 black 个烟， smoke 都 or 是代 grayish 表 smoke, 有灾难， these 是象 represent 征着 that there 灾 will 难 be 或者是障碍 disasters. 的发 These are 生。 omens 所 of 以我们一 disasters 定 or 要尽量的 hindrances. 避免。就好 So 像 we 我刚 should 刚 try 讲 our 的，为 best 什么 to 止 avoid 檀跟护檀事业 these 金 as 刚 much 都 as 一定要 possible. 非常 So 的遵 the 守。 officiant, the 当 presiding 机立 master, 断，看 or 怎么 the 样把护摩 Dharma 火供起来， propagators 这些 or 都是 assistants who 都 are 是非 supporting 常 the 重要 Homa 的。所以 need 护 to 摩火， know 假 what 设 to 真的 do 灭了， to try to 一定要 avoid 当下赶快 these 生火，赶快 omens. 看 If 天 the 油，或者 Homa 是怎么样 fire 把它火生起 ceases, 来。 you need to 那么之 quickly 后 put 一 oil 定 to 要 help 念 the 保护 fire 明咒来 raise, and 忏 we 悔， need to 来除障。 recite
like the 100 syllable 那最好 mantra 念 to 到 repent 这个 and 感 to 应的 try 现 to 象是 avert 梦到这个父母的 the 死讯，disaster 或者是白天跟黑 until 影 we 有关 can 系下，visualize 让这 the 个障碍消除掉，until 这 we 样是比较 dream 好 of 的。the Homa deity giving an empowerment to extinguish the disaster that's best. If
For instance, we are participating in Grandmaster's five-colored Achalas Dhamma ceremony. Is this equivalent to Grandmaster's personal empowerment of the nine-syllable mudra and mantra? If you have personally participated in Grandmaster's ceremony, then yes, you have received empowerment. It so happens that when um, when I supplicated for the ceremony, I asked for Grandmaster's empowerment of the nine-syllable mantra and mudra, then so I can responsibly say that if you attended the five-colored Achala ceremony in Chiayi, Taiwan, um, in Taiwan, then you have it's equivalent to receiving the empowerment for the nine-syllable mudra mantra. If you're practicing water offering with Golden Mother as the main deity, should Golden Mother be the main deity or should it be White Mahaparamakumara? For the deity of the water offering, ideally it's Golden Mother. However, Golden Mother, the deity of the water offering is not limited to Golden Mother. It can also include White Mahaparamakumara or even Herukas or even heavenly deities, celestial deities. However, if you are supplicating, if you are carrying out the water offering, it's best to start with White Mahaparamakumara as the main deity at the very beginning. Next, Amitabha Master, if a disciple wishes to enshrine the fire deity, where should the fire deity be enshrined? And after enshrining the fire deity, is it okay to just make offerings to the deity? Grandmaster has given permission for disciples to pray for the empowerment of the fire diva. So if you are doing homas, you can move the fire deity from the altar to in front of the deity during the homas. I don't fully understand the second part of the question. Does that mean that when you say you are worshiping the deity, it's possible to just enshrine without reciting their mantras. You are paying respects to this deity. That's okay. This question is from a new disciple who has just started learning Siddhana. Should I first practice the four preliminaries 200 times before practicing other dharmas? Yes, you should first practice the four preliminaries of Vajrasattva Siddhana at least 200 times first before practicing other dharmas. There should be auspicious signs before you proceed to the root guru yoga. The next question, if someone has received empowerment of Yidam Yoga, do they still need to receive empowerment, Homa empowerment of the respective deity? And that's for Shuye Tsingkang Homa assistants. And if they are 不好意思，我不太能够理解他的这个问题。据我的理解，if the Homa deity is different, then does that mean that you need to receive empowerment for the respective deities? Master replies that the Homa deity and the Homa empowerment and the empowerment for the deities of the Homas are different. So, I don't fully understand the question.
Uh, 灌顶是只要受过护摩灌顶就 the 可以吗？host 还是 tries to 说我还要 clarify 再 by 受一 asking, 次 for 那个 instance, if 观 we're 音菩 doing 萨 Guanyin 护摩 Homa, 灌顶？do 这个 we 是一 need 个 to 很基础的逻 receive 辑问 Homa 题。empowerment 你受了护 as 摩 well as 灌顶，表示 Avalokiteshvara's 你可以 empowerment? 以护摩法作为你的 If 修持 we 主尊。are 至于 receiving 你要 Homa 做什么 empowerment, it 本 means 尊 that we 来 are 当做护摩 receiving 的主尊，你 the 当然要去接 empowerment 受 to use 该主 Homa 尊的 as 灌 a 顶，这个 means 是一个逻辑，to 是 perform 这 the 两个是 ritual. 分开的。However, it's separate from the 好的，谢谢 empowerment 上 for 师。 the deity of the Homa. 接下来， The next question, 请问上师，金 a 刚铃火 nine-pronged 九 Vajra 珠 bell and 是不是 scepter, 只有师尊才可以 is 使 it 用 only 呢？谢 suitable 谢 for 上师。 Grandmaster to use? 好，这个问题不一定 This 的。 question, 九股 not 在 necessary. 密教里面，它有代表 In 它的 Tantric 含义，好 Buddhism, 像 the 代表 nine-pronged 身 Vajra 体 bell and 的 scepter 几个主要的 represents 脉节，甚至包含了动 um, 脉，还有这 the 个所有的 some 气，还有 different 包含宇宙的一些 channels of 表征。 the body 金 and 刚灵 also 火，刚刚我讲 represents 的 certain 最主 elements 要 of the 的是它 universe. 合用，The 而 Vajra 不是 bell 在它 and 的道场。 scepter, as long 你 as 能 it 够 is 用得住 suitable 手， for 它 the 的法器 practitioner 是 to 完 use 整的，没有 smoothly 破损的， and it 基 is 本上都是可以 complete, there 使 are 用。 no short flaws or shortcomings 但 in 是我 the 建议你 Vajra, 是 the 要去 implement 了解它的 itself. 意思。一 Um, 般来说，我 it's 们出 best 家的 if 行者，他记如果金刚铃、金 you 刚 can 杵是 understand 最 the full 基本的 meaning 这个 of 法 the 器。 implement. I would 谢谢 recommend 上师 that 为我 beginning 们解答。 practitioners use the 接下来，five-pronged Vajra bell and 按 scepter. 照真佛宗 The 弘 next 法人 question, 员讲师助教章 according 程里 to the 面， bylaws 他说 for 主 Dharma 持法会 practitioners, 项目范围包括主持护摩火供法会，在没有常住上师的道场，或是常住上师、教授师、法师的允许下，常住上师及助教是可以主持及接受大众报名，收入全归道场。那因为现在各种说法， these 讲 are 师助教是 bylaws 不 that 能够 pertain 在 to 同门下供 um, 护摩木的，所以他的发问是说，如果讲师和助教在道场举行 in 佛 a 诞 cultivation 活动， venue 同 where 门 there 是 is 否 no 可以请 resident 护摩 master, 木，让佛 and 法的 the 讲师助 Homa 教代为 is 下 carried out 供 by 呢？ the 包 resident 括 Dharma 开放 instructor 为 of 师 the 尊师 venue. 母写护摩 Um, 木，是否也 can 可以 they 呢？请上 allow 师为我们做 the 解答。 好， Homa 阿弥 wood? 陀佛。因为这个问题呢， This 牵涉到这个章程，那么我 question 个 involves the 人，我只能以 bylaws, 我个人的角度来回答跟 so 建 I 议。 will only answer 基于 it 我个 from 人的 my 立 own 场， personal 我认为 perspective. 护摩 I 木 feel that 是 Homa 一 wood 场护摩当中，护摩仪轨当 is 中的一样贡 um, 品，就好像我们刚刚课程提 is 到的， one 它 kind 是 of 一样 offering 不可 item 或缺的贡 among 品，也 Homa 是非常 offering 主要的一 items. 个 It 贡 is 品。 an 从 essential 法义上 part 来讲， of 这个 the 贡 Homa. 品理论 So 上应 from 该 the 跟 point 章程的规定是没 of 有关系的，因为不管是 the 谁做护 Homa, 摩，你都应该 it is 下护 not 摩木。 at odds with 所以 whoever is 我觉 carrying out 得 the 是 Homa. 可以请 So 供护摩木的祈愿也是可以 Homa 写的， wood 只是说道 um, 场的这个，如果你要请护摩木的这 is 个费用 separate 或者是怎 from 么样归 the 于道场， Homa, 那么这个 the 是宗法 Dharma 会的规定。 propagator 我觉得 carrying 跟 out the 写 Homa. 不写护摩木这是 So 两件 Tripura 事情。 Foundation 能不能 has 为师尊 specific 师母写护 criteria 摩木，当 for the 然可以啊，这 Dharma 个是我们请佛 propagators 住世 who are 请求主 eligible to 尊 carry 护佑师 out 尊师母的 the 一种心意， Homa. 本来就是可以的，因为 So 护摩 the 木是一 Homa 种 would, 贡品。 if you're writing a prayer supplication for 这是我个 Grandmaster 人的 or 浅见。 Shimu, and 感 you 恩上 write 师为我们解 on the 说。 Homa wood 接下来， and put it into the 请 Homa, I 问 think that 护 is 摩木 okay, 有木 but 结， um, 可以用来下护摩 it's 乳吗？ not 我不太清楚 related, 什 not 么是 directly 木结，但 related 是就 to 师尊开示的，这个 um, 护摩木要是平整 the 的、 Dharma 完全 propagator 的， carrying out the Homa. 色彩是这个 So as 健康 mentioned 的。 about this, 如 this 果有 next 一 question 些 about the 奇怪 Homa 怪的 wood 图 is 腾，我 that 觉得可以把它挑起来。 the Homa wood, if it has some strange 感 patterns 恩 on 上 it, then you 师。 can 接 remove 下 these. 来， Just use the ones 请 that 问上 fit the 师， criteria 分 mentioned 别 earlier in the 供 lesson. 养金木水 If we 火土 are next 三 question 真火卫， about 您是如何 respectively 对以上 offering 这些贡品， 金木水 给 火 他 土, 们 which 特别 are 应对
metal, wood, water, fire, earth, delicacies of the earth and 是 ocean. 这样的，这个问题其实是蛮有深 How 度的。would you 我不一 supplicate? 定每一次在做这个金木 This 水火 question is 土 actually 都 quite 会特 profound 别做 because 关 I 系， will 不一 not 定。但 do 我曾经 specific 做过，例 visualization 如 for 说， each 我刚 different 刚举一 element. 个，我 But 在 as 读这 mentioned 份文 earlier, 章跟准 when 备 I 资料 am 讲义的时候，我 reciting, 想到的 when 是 I 变身 prepared 定 this 律。那么师尊传 article, 授变 the 身 deity 定 I 律的 thought 时 of is 候，讲 transforming 金 God and 木水 Mother, 火土的作 who 用，其实也就是 mentioned 代表 the purpose 提 of 升 these 白 five 虎 different 宝的作 elements, 用。像 which 金面金 also 木代表的是 are 正义，木 equivalent 东 to 方属木， the 青 the 色 five 青 the 色 different activities. 祥虎 Seeing 喜上，北 metal 方 or 属水 gold 不处喜 is 灾， for 南方属 enriching. 火是敬爱，中 Um, 央属 or 土也 fire 是一种正 corresponds 义。 to 所以我会依照 magnetizing. 金木水火土 Earth 它各自 corresponds 代 to 表的方 enriching. 位 So each 做起 element 简 has their 单的 own direction, 提升 orientation, 白虎。 and also 这样 the 子给你建议。 corresponding activity. So 感恩上师为我们解答。接下来，护 another 摩 question, 炉中打底的木材，可不可以使用露营 the 柴火 wood 呢？ at the bottom of the Homa 露营柴 furnace, 火是什么？ can we use campfire wood? 我觉得 I 可 feel 以 that 烧起来的，应该就是可以。 as long as the wood can be 因为 ignited, 古字讲是要 they 断 can be 木嘛，但 used. 是师尊也讲了， 现 In 在跟以前 the 的做 ancient 法不一样。 sutras, 我觉得 there 不影 was 响木 specific 的形状。 mention of 断木, but Grandmaster 感 has 恩。 given 接 leeway 下 that 来， expediency, 请 certain 问 things 上 can be 师， adjusted. So 护 as long 摩 as they 片 can 的 be 模 ignited, 式 they can be 是 used. 否只有真 Um, 佛宗才有？ for 因为我曾经看 Homa, 到其他 the 寺庙护 talismans, 摩片 is it 也有这 specific 样的模 to 式。恭 True 请 Buddha 上 school? 师。 Because I have seen 好，讲 others 到这一点，其 recommending 实我刚刚 Homa 漏了 wood, 讲，刚好谢谢他的提 and 问。 they have the same 真佛宗，你 talisman. 现在大家如何找到真佛宗护摩片的模式服 How 饰？ do we 请大 find 家去 the 上真 talisman 佛宗 of 服 Homa 务 wood? 网站， I would 找到 recommend everyone 真 to 佛 go 图 to 档 True Buddha 的 School 最后一 Administrative 页，有一个 Network. 其他的 The 类别。 website, 我 there 们日 is a 志之后的 section 最 for 后 True 一 Buddha 张 School 图，就是 talismans, 师尊所画 and 的 there 真 is 佛宗护 a 摩片的 talisman on 护 it that 摩的 is 服饰。 specific to True 前 Buddha 面那个 School's 符是真佛 talisman 宗 for 的中 Homas, 文的这个 Homa woods. 中文的符 And 饰。 there 那么 is 这两个符饰 another 是师尊所 talisman 亲自 for the 画的，这是专属 supplication, 于真佛 the 宗的。 prayer of 那么看 intent, 到其 the 他介绍，我不 shuwen 晓得你 for 讲的其 Homas. 他是什么， So 可 I'm 能 not 是其他 sure 宗派或是 the 怎么样。 others, 那理 what 论 is the 上， others being 这 referred to 个 here? Are you referring 真 to 佛 other 宗的这个服 traditions? 饰是真佛宗不供的，是真佛宗 If 特 it's 有的。 True Buddha 那 School, 么 it's 题 unique 外 to 话， True Buddha 师尊有 School, 讲护摩片的 and 符 not to 跟 other 书文的 traditions. 符 So the 是可以， talisman 如果你没有接 for the 受过 Homa 化学 wood 灌顶， and 你 the 都可以画， talisman 这 for 是一种方 Homa, 便的开启， the wood 这是 and the 师 Homa 尊特别开启 supplication, 的。但是你还是一 even if 样 you 要 have 依 not 照这 received 个 the empowerment 清 for 净 drawing 清净自 talismans, 己，清净师 Grandmaster 傅， made 清净 an 那个护 exception 摩 that 片， you 然后起 can 这个draw 跟 the 三方很 talismans 像 for 的， these. 然后起 However, 功 you 力 need 的来 to 画， also 这样就 purify 可 all 以。 the various 这个护 implements 摩片 involved 是真 in 佛宗独 the 有的。 drawing of talismans before 谢 you 谢 draw the 上师。 talisman. 好， Um, 如果 接 好好， 接下来， the next question, 请问上师，只得冠诸尊的持咒灌顶，是否也能在护 if 摩中 a 比 practitioner has 起 only 手印， received the 并招请来接 mudra 受 and 供养及放光呢？ for specific 好，这个 deities, 问题 can they 我觉得是可 visualize 以的。 and form 如 the 果你有 mudra 接受 of 过 that 师尊 Homa 持咒灌 deity 顶，我觉得你是可以 coming 接受，因 to 为 receive 招请 the 他来接 offerings 受 and 供养及放 radiating 光，因为你 light? 不是跟他合一， Um, 他只是你招请来接受供养的对象，是可 if 以 the 的。 deity is someone that you are invoking 好 to 的， receive 谢 the 谢 offerings, 上 then I 师。 feel it's still 接 okay. 下来， Um, 请问抛 the 供 next 养 question 入 is 护 about 摩 throwing the 炉， offerings 却 into the 掉落 Homa 在炉 furnace, 子外 but 面， the offering 应该 item 怎么 falls 办？ outside the 这 Homa 个 furnace. What should one 这个 do? 问题 What is 很 its 好， significance? 包含我自 This is 己 a good 做护摩也 question 常常会有 because 这样 during 的 Homas, 情形发生，因 this 为有时候气 situation 力不 has 够， happened a few 有时 times 候 because 火太 sometimes you're 大， not 其实 able 怕 to 烧到会 get a 加了一 correct 些 gauge 火 of the 感，那有 distance, 时候抛的话， or 那个 the 轨迹不 fire 不 may 是会落在 be 里面。那 too 么这个时候
fierce, so 月 you 经量就 might 很重要，try to 如果它 avoid 还在这个护摩台的颅边 um, 上，
the flames. So this is where the Shigetingang, the assistants for the Homa, they are very important because if it's on the Homa table, they can still put them into the Homa furnace. However, if they're fallen further out, you don't have to specially pick them. The next question, during a Homa, if there are explosive sounds, or for instance, people offer raw corn or kernels or raw soybeans. What does this mean? According to Grandmaster, if there are explosive sounds, it represents disasters or hindrances. So at the end, we need to recite the 100-syllable mantra to repent. And the next time, we should try to avoid these kinds of offerings that will give rise to these explosive sounds. The next question. When we are performing the Homa, how do we visualize achalas for vertical and 5 horizontal mudra? This is a mudra related to the 9-syllable mantra, which has 9 different kinds of visualization. It so happens that Grandmaster has responded to this question by a disciple a few years ago. Disciples don't need to visualize the 9 separate visualizations. You can just visualize, unless you have received it specifically from Grandmaster, you can just visualize Achala emitting light. The prerequisite for this is that you need to have received empowerment for the 9-syllable mantra empowerment. You need to have to receive the specific empowerment. You can visualize the 4 verticals and 5 horizontals. So it forms like a net, and you are pushing it outwards, this net of flames, and it will burn, it will wrap your black hindrances. So you're subjugating your karmic hindrances, or you are subjugating somebody's illnesses, and the fire net can expand and it will become boundary protection. So it's corresponding to the 4 activities of pacifying, enriching, magnetizing, subjugating. So in general, you can visualize the net of flames. The next question about Homa wood. What is a more appropriate way of writing on the Homa wood? Because some masters have said that you should write all your details on the front of the Homa wood. I feel that the ways of writing on the Homa wood have been invented by humans. We just need to know that the Homa wood will go into the Homa fire and it will all be burned. And what is front or back? And when the whole piece of wood is burned, there is no front or back. There are no issues with front or back. So when you're writing on the Homa wood, the more important point is that you have a heart of sincerity and devotion and your sincere supplication for the Homa deity to carry out the different activities. You are invoking the deity, and that would be the correct mindset. So usually, the talisman would have Om Fom, so and so deity, such and such a deity, to carry out such and such an activity. And some people would write their personal details at the back of the Homa wood. If you haven't written, does that mean that the Homa deities don't know who you are? If you have written it with sincerity and devotion, I'm sure the Homa deities, the Buddhas, Bodhisattvas would know your intent and your wish. So front or back, it's not a major problem. The next question, pertaining to the Homa wood, a lot of cultivation venues are not able to carry out the bardo deliverance segment for Homa wood. Is it only Grandmaster ceremonies that
can that are capable of doing the bardo 要 deliverance. 看这个道场是举办什么法会。那 We 这个 need 问 to 题跟我 see 之 what 前在 kind 其他地 of 方开示的关于 ceremony 法会化的 the 到底是只设立延伸位，还是延伸位跟往生位都要设立这个问题其实是一样的概念。 This question 那 is 么 connected 护 to 摩木 the 动脉超度 ceremony 的是不是 conducted 只 by 有私人法会 cultivation 才有？不 venues. 是的，其实 Um, 要看这个道场跟这个 have 道 are 场 they 如何 able to 跟他 set 的 up 上司沟通 altars 的。 for 一 bardo 般来讲， deliverance 其 as 实 well 超 as 度的护 the 摩木 increasing 应 of 该要 longevity or blessings? So 谢谢上师。 so it's not just grandmaster 接下 ceremonies, but 来， it 请问 depends 上 on 师， the cultivation venue's 是 arrangement 三 with the 者合 masters, 一后 the 才 presiding 借供 masters 养 as 手 well. 印之后才奉 Um, 请本尊护法是吗？其实我看不太懂他这个问题，什么叫做三者合一后？是不是火本尊还有自己啊？关于这个手印如何请它的顺序，我会在下一堂课跟大 this 家分享。 question is 这个问 about 题不 the 清楚。 sequence of 好，谢 visualizing 谢上 and 师。 forming mudras and 接下来，请 invocation. 问上 And 师， master said that he will 刚开 reply to 始 this 修 question 护 in the 魔 next 法的 lesson. 本尊以金刚萨朵和 And 大 the 白莲 next 花 question 为 is 来 about 数。 the 如 Homa 果当 deity. 天是八大本尊 Um, 佛诞的时候，可以修 the 八大 beginning 本 Homa 尊 deity 护 is 魔吗？ Vajrasattva 谢谢 and 上师。 White Mahapamukumar. 我觉 If 得是 the 可以的，没有那么严格。我觉得是可 on 以的， that 我们 day it 要按照 happens 仪 to 轨。 be the birthday of one of the 8谢谢 principal 上 deities 师。 of 接下来， True School, can the main deity be one of the 8请问 principal 上 deities 师 of True 护 School? 魔开始后， Master replies, 修 yes, 护 I think 魔 it shouldn't 者 be a 的内 problem. 火， The 这 next 时候 question, 应该如何引导与 after 护魔 a 外 Homa 合一 begins, 呢？ the 好， practitioner who is 用你的 performing the 愿力， Homa, 用你的观想， the inner fire, 观想 how 合一 should 就好了。 they guided 谢谢 to 上 merge 师。 with the external Homa fire? Master 接下 replies, 来，请问 use the 上 power of your 师， mind. 如果护魔木 The 写 next 错 question, 名字，那 if 个善 someone 良 writes 还会再 wrongly 念 on 吗？ the Homa 第 wood, 二个， is it 如果 possible 护 to 魔木的 cancel it 本 and 尊 then 名字 write the correct name 或 again? 许印 On the Homa 护 wood, 符还可以 if 用吗？ the 谢谢上师。 name of the main 这 deity 两个问题的答案 or 都是不可以 talisman 的。 is written not 好， very clearly, then is it okay 谢 to 谢 still 上 use 师。 it if it's like blurry? The master replies, the answer to both questions is no. 好，阿弥陀佛，上师，请问上师用来做护摩的金刚铃杵，可 The 以 next 让住者 question, 用来带领同修的回向 the 吗？ Vajra 谢谢 bell 上师。 and scepter used by a 金 master to 刚 carry 铃 out 杵法 homas, 器本来就是 can 拿 it 来 be 用的，当 used 然可以。 by a Dharma assistant to lead 谢谢上 group 师。 cultivation sessions and merit dedication? Master replies, yes. 好的，谢谢大家的参 And 与。 okay, thank you 我发 everyone 现 for 刚刚这堂 your 课最重要的东西忘了讲，不好意思，让 participation. 我再给我10 Um, 分钟，我讲一下。 okay, I 这 just 一堂 realized 课 I 大 forgot 家 to 应该 mention 非 one 常 of the 了 most 解什么 important 是 points. 藏 So 式 please 护 give 摩 me 10 跟后 minutes 密 to 护摩的 explain 差别。 what are the 刚 key 刚没讲 differences 到。 between 那么其 Tomitsu 实 Homas 我们看 and 这个 PPT 的 also 前几页，麻烦这 Tibetan 个讲 Tantric 师帮我 Buddhism 放 Homas. 拉到 Can 这个 we first PPT look 的 at 前 the 几页，应该 first 有 front 5、6张 slides 图片， of the PowerPoint? There should be 5 or 6不 slides 好意思。 at the very beginning of the PowerPoint. 谢谢上师，上师辛苦了。 Thank you, Master, for your hard work. 前几页 The 2、3、first 4、5、6 page 这 2 to 几张 6, 呢是 these 这个 images 萨迦派 are 萨迦 of the 这个现 Sakya 在第43 sect 任法王在做的这个他们的藏 Homas. 式的护 They 摩。 are 其实你看它的 Tibetan 布置 Tantric Buddhism 跟我们真佛宗 Homas, 的护摩 which 已经是不 are 一样的。所以 different 真正 from 来 the 讲，在 Homas 藏 carried 式 out 的 in 护 True Buddha 摩， School. 传统的 So 西 in 藏护摩， Tibetan 他们 Tantric 有专 Buddhism, 属于他们 they 的仪 have 轨、 their 他们的 own 手印、他们的 specialized 念诵以及他们的布禅 ritual 方法， procedures, 跟 their 根 way 本 of 上师 setup. 所教导的是完全 So 不一 it's 样的。 totally different 那 from the 刚 one 刚 True School 我们 taught 有 by 一张 PPT Grandmaster. 是讲这 We 个 have 关 one 于金刚 slide 神的贡品。 which 录的时候这边 mentions 有一句 the 话，他这样讲： offerings to 藏 Harukas. 式的护摩 Grandmaster 供 mentioned that 品较 Tibetan 多， Tantric Buddhism,
that the offerings in Tibetan Tantric Buddhism, Tibetan Tantric Buddhism should be abundant, should be ample and abundant. In Tomitsu Shingon Buddhism, the Homa furnace is different, and so one of the key differences is that in Tomitsu Shingon Buddhism, usually the officiant or the presiding master is the one who personally puts the offering items into the fire. And the Homa furnace is very small, so the quantity of offerings is limited. There have been some that is as small as an elk's bowl. So Shingon Buddhism, their acharyas, when their offering items are all a little bit are small in quantity. Whereas Tibetan Tantric Buddhism, the offerings are vast in quantity because the size of the Homa furnace, and usually Homa furnace is outdoors, so it's many times greater than the Homa furnace used in Tomitsu. So my own personal conclusion for True Buddha School is that whether it's Tomitsu style or Tibetan Tantric Buddhism style, it's sort of a variation from both, so it has become unique to True Buddha School. It is not traditional Tibetan Tantric Buddhism, nor is it traditional Shingon Buddhism, Tomitsu style. So I hope that you have this understanding of True Buddha School's Homa ritual. Amitofo, Amitabha. Your microphone is muted. Thank you, Master Lian Ying, for your exciting and rich lesson. And we thank you very much for your detailed answering of everyone's questions. Thank you very much. And that is the end of today's class. We thank today's interpreters, thank Dharma Brother Tu Zheng on the Indonesian interpretation channel, and thank you everyone for participating in today's class. Please remember that there will be no lesson next week, and the next lesson will be on the following week. Please pay attention to the notices in the various channels of True Buddha School Online University, and we will invite Master Lian Ying during the next class to continue teaching about the Homa ritual, as well as keys and things to take note of when carrying out Homas. Thank you, Master Lian Ying. Thank you, everyone. And now you can open your mics or turn on your microphones to say goodbye to Master Lian Ying. 好了，阿弥陀佛，谢谢上师，阿弥陀佛，谢谢上师，谢谢上师，阿弥陀佛，很值得，谢谢上师的教导，阿弥陀佛，感谢，晚安，感恩上师，下次大家再见喽，谢谢啊，晚安，谢谢上师，上师晚安，晚安，上师晚安，上师晚安，谢谢上师，哇，上师，上师，谢谢上师，谢谢上师，谢谢上师，感恩上师，精彩授课，下周再见。谢谢上师，谢谢上师，谢谢上师，辛苦了，阿弥陀佛，拜拜，谢谢上师。好的，谢谢大家，我们下周再见喽。